Прэзідэнцкія праймерыз падчас каранавіруса. Як такое можа быць? Будзем разбірацца ў бліжэйшую гадзіну. У студыі 6 ТВ я, Аляксандр Буракоў. У мяне сёння вельмі важныя госці. Людзі, якія кінулі выклік Аляксандру Лукашэнку. У нас в гасцях сёння сустаршыня Беларускай хрысціянскай дэмакраты Вольга Кавалькова. І, наколькі я ведаю, вы ідзеце як незалежны кандыдат. Так. Таксама у нас кіраўнік Аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Добрый день. І старшыня Руху за свабоду Юрась Губарэвіч. Мы только что проверили температуру, во всех 36,6 и ниже. Мы только что сняли наши маски. І сёння у нас крыху незвычайная праграма, таму што мы трымаем дыстанцыю ў 1,5 метры паміж людзьмі. Таму я не зусім за сталом сижу, і вам таксама, магчыма, крыху неёмка, але што зробіш, каранавірус прымушае нас рабіць нейкія такія папераджальныя захады. Давайте дамовімся, што на пытанне будзем адказваць прыблізна па 3 хвілінкі, калі ёсць сказаць, ну, нешта важнае і вельмі цікавае, да, то можна болей. Першае пытанне маё будзе такое: сёння 22 красавіка, день рождения Владимира Ильича Ленина. Мы с вами нарадзіліся в Советском Союзе, да, в Могилеве тут недавно была такая скандальная история с помнікам Ленина, да, 72 тысячи долларов хотели выдаткаваць на тое, каб просто яго неяк адрамантаваць. Скажыце, калі ласка, ваше стаўленне да гэтай даты, дарэчы, юбілей 150 150годдзя камуністы святкуюць сёння, да? Што вы думаеце пра Леніна і ягоную ролю ў беларускай гісторыі? Ну, давайте, можам, пачнем з Вольгі. Ну, я не святкую гэтае свята і не называю яго святам, пра якое вы сказалі. Зразумела, што для мяне, як для хрысціянскай дэмакраткі, асоба Леніна гэта чалавек, які, на мой погляд, вельмі нашкодзіў. Па яго загаду было забіта шмат святароў, шмат людзей былі пацярпелымі, да, у выніку тых рэпрэсій, тых дзеянняў гэтага чалавека. Таму тут казаць пра тое, што ў сённяшні час у нас ёсць помнікі Леніну, у сённяшні час у нас ёсць помнікі яго паплечнікам, і Дзяржынскаму у тым ліку, і вуліцы названыя імёнамі людзей, ну, на мой погляд, катаў, да, які забівалі народ свой. Гэта немагчыма ў сучасным грамадстве, калі мы пабачым іншыя краіны, напрыклад, чаму вось, на мой погляд, такая сітуацыя склалася, бо мы не было пакаяння агульнага вось у Глядзіце, ну давайте не будзем пра іншыя краіны. Скажите, а вы былі камсамолкай у школе? Не, я не была комсомолкой, я была Пионеркой. один год была пионеркой с 90 по 91 год, бо ў школу я пошла ў 90 годзе. Глядзіце, а з 90 там по 91 што вам рассказывали про Ильича, ось, маладой Мне піянеркі? нічога не слухайце, мне было 6 гадоў. Што я магу памятаць пра гэта? Таму как бы асабліва нічога, але, ну, вось я гістарычна ведаю, што гэта за асоба, і я лічу, што павінна прайсці ў Беларусі дэкамунізацыя, ніякіх помнікаў не патрэбна нам, асабліва вось Леніну, в першую чергу. Зразумела, дзякую, спадар Мікола. Ну, я вам хочу сказать, что я застал еще то время, когда Владимир Ильич был нашим все. А вы были коммунистом? Я был всем, Ну, и членом пионером, КПСС. и, И комсомольцем. Ну, потому что иначе поэтому, да, нельзя было. Я заканчивал военное училище, поэтому я застал то время, когда Ленин был нашим всем. Теперь у меня твердое убеждение, что Беларусь должна пройти период декоммунизации, и люди должны знать, что из себя вообще представлял Ленин, террор, революция. И вот как сказала Ольга, лучшие люди страны были уничтожены, лучшие люди, вот цвет нации. Скажите, а вось вы, как камуніст, міліцыянер, калі даведаліся пра тое, што вось былі рэпрэсіі, што кошт вось сацыялізму Ну, такі как высокі? все в одно и то же время. Я вам скажу, что я учился в военном училище, я офицер кадровый, да, и как раз учился уже на выдохе Советского Союза. И я вам скажу, что у нас были довольно такие преподаватели уже довольно прогрессивные, как это ни странно, но тем не менее. И уже тогда мы начали, вот эти архипелаг ГУЛАГ начал появляться, мы как-то начали говорить об этом. И о той Можно роли, было читать уже. И о той роли Ленина, несмотря на то, что я Мгм. повторяю, что это военное училище. Вот. Поэтому вот уже начало появляться и начали открываться глаза. И, собственно говоря, и когда мы узнали вообще историю так, как она есть, хотя я думаю, что до конца мы ее не знаем, мы же знаем о том, что часть архивов все-таки закрыта до сих пор, да. касающиеся вообще советского периода нашей жизни. Поэтому мне кажется, что мы обязаны открыть все архивы без исключения. И так и будет, если я выиграю и праймериз, и кампанию. Это я вам обещаю. Все архивы будут открыты, и мы пройдем этап декоммунизации для того, чтобы просто расстаться с этим и сказать, что это была большая ошибка. Вернее, даже не ошибка, это была катастрофа. Дзякуй. Юрась Губарэвіч. Ніколі не быў ні камуністам, ні камсамольцам і хацеў бы паразмаўляць не пра справу тых мінулых дзён, бо все гэтыя помнікі, яны абсалютна не патрэбныя, і, як у іншых цывілізаваных краінах, іх хіба што трэба вывесці ў адзін парк і Юрась, пакінуць я пераб'ю, нашчадкам. Але вы ж пайшлі ў школу 80-е, в Советском Союзе. 80, 85 год. Ну, а октябренком же вы были? Было нейкае, но, ведаеце, гэта тое, што Значок завязваюць с кудрявым несвядомаму, Ильичом. яшчэ непаўнагадоваму. Вось гэтай арганізацыі. Добра, што зараз бацькі маюць права адмовіцца, там, калі спрабуюць запісаць ці ў піянеры, ці ў БРСМ. Мои дзеці не в піянеры, не в БРСМ, как бы, это і не будуць там. Але пытанне, калі чалавек ужо ў свядомым узросце прымае вось гэты выбар, ідзе там в камсамол ці в камуністычную партыю, ну, это ўжо іншае пытанне. У меня такога не было. Але пра сённяшні вось тую падзею, з якой вы пачалі. 74 тысячи даляраў, 160 тысяч беларускіх рублёў. Кошт гэтай маскі рубль 60. В аптэках яе не знайсці. 100 тысячаў масак можна было б набыць за гэтыя сродкі, якія трацяцца на нейкага ідала, ўжо абгажанага гэтымі варонамі, якога просто за такія велізарныя грошы пачысцілі. Гэта па сённяшніх коштах 100 тысячаў масак. Глядзіце, Спекулятыўных коштах, бо месяц таму такіх масак можна было набыць мільён. Але Это глядзіце, то, чаго не хапае зараз ні грамадству, ні лекарам. Зразумела, але згодна з заканадаўствам вось гэты істукан, да, ён прызнаны гісторыка-культурнай каштоўнасцю, да, і там нават ёсць такая шыльдачка, на якой гэта ўсё напісана. Насамрэч ёсць рашэнне, да? І тады пытанне, а што рабіць тады вось з гэтымі помнікамі? Парк, як я сказал, парк вывозім, выставляем, хай тыя, хто пакланяецца ідала, ходзяць паміж гэтымі дрэвамі і помнікамі, знаходзяць для сябе нейкае задавальненне. Нармальным людзям гэта все, не звязанае з беларускай гісторыяй, на вуліцах цэнтральных беларускіх гарадоў не патрэбна. Ну, Цікава, я вам скажу, что, во-первых, это не историко-культурная ценность. И все эти Ильичи ваялись там на одном заводе. Их там, это же не какой-то авторский проект, я так понимаю, да? Это один из, Цалкам верагодна, што один і аўтарскі, из, верагодна, тем не менее. Потому что горсовет признал, что все. Это во-первых, а во-вторых, ну, я вам скажу, что Германия отказалась от фюрера там, и никому в голову не придет поставить памятник и даже задвинуть его в какой-то сад. Мне кажется, ну, мы просто фюрер должны, проиграл, он мы должны, капитулировал. мы должны просто, ну, дело это не в этом, у немцы они переосмыслили свою историю, и нам придется тоже переосмыслить вот ту часть советскую, которую мы прожили. Конечно, есть много людей, которые говорят, что это может быть и неплохо, но мне кажется, мы потеряли гораздо больше, чем могли бы приобрести, если бы жили вот в этом цивилизационном европейском выборе. Цікава, што вы насамрэч, атрымліваюцца, людзі з розных пакаленняў, да? Але, ну, у дадзены момант вы прыблізна аднолькава адказваеце на пытанне, да? Але пры гэтым у кожнага свае акцэнты. Мы не дарма распачалі з Леніна, таму што, калі вы ведаеце гісторыю Магілёва, то цар Мікалай II менавіта з Магілёва, тут была царская стаўка, даехаў до станцыі Дно, да, здаецца, тут ён нават быў арыштаваны першы раз, і, ў прынцыпе, сям'я была расстралянная вось прямиком, можна сказаць, з Магілёва, да, ён мусіў атречься ад престола, і потым вось была тая самая жахлівая гісторыя, пра которую казала Ольга, да, што пачаліся расстрэлы, да. Мы с вами ў Магілёве, і, натуральна, у мяне першае пытанне: а ці ёсць у вас магілёўская повестка? Вось вы зараз прэтэндуеце на тое, што хочаце стаць прэзідэнтамі, да? Вы прыязджаеце ў магілёўскі рэгіён, што вы ведаеце пра Магілёў і ці ёсць у вас нейкі набор такіх ключавых пытанняў, за якія вы адразу возьмецеся, калі станеце прэзідэнтамі? Ну, глядзіце, у кожнай структуры ёсць свае рэгіянальныя структуры, і ў Беларускай хрысціянскай дэмакраты таксама ёсць структура ў Магілёве, ёсць актывісты, рэгіянальныя лідары, якія займаюцца вырашэннем пытанняў грамадзян, такі і магілючан таксама. І, канешне, пытанні, звязаныя з інфраструктурай, мы вырашаем ужо некалькі гадоў. Гэта І пабудова паліклінікі ў Казіміраўцы, гэта і транспартныя праблемы, гэта пытанне аркі, якую пабудавалі ў Магілёве за велізарныя грошы, якія, магчыма, было Ну, зараз уже гэтага выдаткаваць. пытання ж няма. Так, ну я кажу пра тыя Стаіць. пытанні, які ўжо уздымаліся нашымі актывістамі, што гэта не толькі, ведаеце, прыйсці і сказаць: «Я толькі з'явіўся, буду штосьці рабіць». Гэта тое, што мы ведаем і распрацоўваем свае кампаніі ў залежнасці таго, якія патрэбы ёсць у кожнага горада. Ну, глядзіце, вось вы кажаце, вы ведаеце. А вось што вы ведаеце пра Магілёў? Вось што гэта за горад? Што У вашым уяўленні. Ну вот просто вось, калі вы кажаце Магілёў, гэта што? Вось можа, нейкі сімвал ёсць для вас важны. Вось што вы думаеце пра просто горад? Ну, Магілёў — гэта адзін з абласных гарадоў Беларусі, у якім я была, напэўна, ну, можа быць, 5-6 разоў, ну, як і ў астатніх, напэўна, гарадах. І мне падабаюцца ўсе абласныя гарады, Магілёў у тым ліку. Ну, то есть і сваёй прыгажосцю і Зразумела. Я б сказал, што і іншыя слаўныя старонкі горада Магілёва ёсць, не толькі звязаныя тут з перабываннем апошняга рускага царя, но і з тым, як магілёўчане абышліся з акупантамі ў свой час, якія прыйшлі з Расіі і па закліку «пора, пора» просто пазбавіліся ад тых, хто іх тут прыгнятаў. Я думаю, што это таксама такі урок і нашчадкам сённяшнім, што не трэба доўга цярпець. І вельмі важны сімвал Магілёва, які на сёння захаваўся і ёсць на гарадскім гербе, гэта пагоня. І я перакананы, што рана ці позна яна вернецца не толькі на рэгіянальным узроўні, але і на агульнадзяржаўным узроўні. Таксама так можам казаць і пра прамысловасць, і зараз вось гэтае новае прадпрыемства, якое там фактычна забруджванне экалогіі ідзе, і гэта праблема не толькі гарадская, бо па ўсёй Беларусі сённяшнія ўлады, ідучы на сустрач сваім эканамічным перадусім інтарэсам, забываюцца пра інтарэсы грамадства, пра права грамадства на бяспечнае існаванне, жыллё ў спрыяльным навакольным асяроддзі, калі ты не баішся выйсці на вуліцу ці адчыніць фортку, каб не атрымаць вось гэты пах смурода, як это ёсць зараз і ў Светлагорску ад кітайскай фабрыкі, як это зараз плануецца запусціць у Берасці акумулятарны завод і людзі пратэстуюць. Но перакананы, што магілёўцы таксама заслугоўваюць права жыць у чыстым навакольным асяроддзі. Дзякую, Да, спадар Мікола. Безусловно, я бы хотел продолжить тему экологии, потому что Могилев «Дыши свободно» или «Дыши свободно Могилев» — это как раз Объединенная гражданская партия. Это мы продвинули это движение, и наши активисты вот как раз и делают вот эти общественные экспертизы, вот эти протесты Омск Карбон, это все мы. А что касается Могилева, одну можна секундочку, переб'ю? А одну Ольга секундочку. зулыбалась чаму? Таму што я ведаю пра гэту ініцыятыву, я ведаю пра Тацяну Севачэнка, якая займаецца гэтым у Магілёве. То бок вы не прэтэндуеце на то, што Не. гэта БХД, который. Не. Нет, Ну, это ну, раней казалось, объединенная, что мы это чужое. Не. силами БХД. Всё отлично. Окей, працягвайце. Кроме того, Могилевщина — это много личного. У меня мама родом из Могилевщины, это Быховский район. И вот все, кстати, Сибровские, это вот оттуда род наш. Это все мои родственники. Вот все, кто Сибровские слышат меня, это все мы так или иначе родственники. Вот такая редкая, красивая фамилия. Поэтому и я в детстве приезжал, и много времени летом проводил у бабушки, это деревня Смолица, Быховский район. Ветренко, это все как бы связано с моим детством. Поэтому вот здесь много личного. А что касается Могилева вообще, ну, я думаю, что у него такие же проблемы, как в любом другом областном городе. И наша задача, если мы говорим о праймерис, если мы говорим о политике, если мы говорим об экономике, это как раз все-таки создание условий таких, чтобы город не отстраивался вот этими вредными производствами, как, допустим, вот этот Омск Карбон, о котором мы упоминали. А для того, чтобы власть не задвигала сюда все эти вредные производства, а как-то развивалась местная власть, которая могла бы повлиять на это, чтобы люди могли все-таки выбрать, какое им производство, ну, предпочтительнее. Да? И если они протестуют, хотят защитить здоровье детей, значит, государство и власть должна к этому прислушаться. И это очень важно на самом деле. И мне странно, почему Беларусь, вот смотрите, у нас аккумуляторный завод, да, это Брест, вот я щас ненадолго, да, вот эта экономическая зона, где там же не только Омск-Карбон, вот у меня здесь есть этот, не выговорить, ВМГ Индустри, да, там что там, химволокно, Мебель Лайн, да, вот все эти производства почему-то, ну, я не знаю, чем провинился Могилев, зачем такая концентрация? Это во-первых, и во-вторых, если проводятся вот эти экологические экспертизы, то почему государство безмолвствует? Это касается и аккумуляторного завода, и всех этих производств. Мікола, дзякуй. Вы ведаеце, ну, вот вы закранули одну тэму. Да? Па выніках мінулага году магілёўцы лічаць, што іх тры галоўныя праблемы. Гэта дарогі, яны вельмі кепскія, гэта схема транспарта і экалогія. І другое маё пытанне насамрэч было пра праблемы, гэта называется паўднёвая промышленная зона, да, южная промышленная зона в городе Могилеве. Скажите, калі ласка, ну вот вы становіцеся прэзідэнтамі, да? Так, насамрэч гэта свабодная эканамічная зона. Там ёсць гэтае прадпрыемства. Гэта тое, што называецца інвестыцыі, яны патрэбныя заўжды, да? Вось ёсць гэтая прамысловая зона, там недзе з дзесятак прадпрыемстваў, там нават ёсць газавы хаб, які будзе ва Ўкраіну прадаваць газ. Пра гэта мала хто ведае, да? Расійскі газ будзе ісці там па вельмі дзіўных схемах. Ну. Вы становіцеся прэзідэнтамі, што будзе з гэтым? Слухайце, ну тут пытанне ўвогуле тое, што агучвалі ўсе сёння, пытанне дэцэнтралізацыі ўлады, субсідыярнасці і таго, што грамадзяне павінны і жыхары вырашаць, што будзе пабудавана на тэрыторыі іх горада. Тое ж самае з Берасцем, тое ж самае з такімі прамысловасцямі, як тут. І мы бачым плён ад эканамічных да, нейкіх там бонусаў, да, ад таго, што гэта ёсць, але калі на тэрыторыі вось і грамадзяне не вырашаюць самі, што павінна быць пабудавана, што павінна знаходзіцца, гэта вялікая праблема не толькі для Магілёва, але для іншых. Зразумела, вы ведаеце, што вы зараз адказваеце вельмі стандартна, і я вам яшчэ раскажу, што досыць нецікава. Вось гэтая пазіцыя, што тое, што ёсць у Магілёве, гэта ёсць і ў Берасці, і там-то, там-то, і там-то, нам гэта не цікава. Мы зараз у Магілёве, нам цікава У вас магілёўская праблема. Слухай, не, Глядзіце, а я вас вы не зараз, згодна. вы зараз сказалі, што? Вы сказалі, што мы аддадзім гэта на разгляд самім магілёўцам. Я становлюсь прэзідэнтам, мусіць быць там сваё самакіраванне. У вас он Магілёўцы скарбон, пошли вы подали, самі вырашайце. Ось, Магілёўцы павінны так я выбраць зразумеў. мэра, не назначыць яго павінен прэзідэнт вось так, што ён назначыць чалавека, якому не будзе цікавы інтарэсы грамадзян. Людзі самі аберуць сабе чалавека, які будзе кіраваць іх горадам і тым самым уплываць на палітыку горада праз уладу, праз выбарнасць менавіта людзей. І калі гэтага не зрабіць на прэзідэнцкім узроўні, не вярнуць людзям права выбару мэраў, суддзяў, дэпутатаў, мы будзем жыць усё далей, усё горш і горш. Зразумела, спадарыня Вольга, ці правильно я зразумеў, што калі вы становіцеся прэзідэнтам, вы просто кажаце: «Магілёўцы, абірайце сабе мэра і вырашайце самі, што рабіць з промзонай»? Магілёўцы будуць вырашаць праз выбары, канешне. Ну так, то бок яна ўжо ёсць. Глядзіце, калі прыкладам Слухайце, ну, магілёўцы вырашаць, давайте мы гэтую промзону просто зруйнуем, але не будзе працоўных месцаў. Вы Хто як зруйнуе? будзеце Глядзіце, для таго, каб рэагаваць? адстаяць сваю пазіцыю, нават у выканаўчай уладзе і праз мэраў, трэба мець аргументы. Нельга сказаць: «Ведаеце, давайте зруйнуем». Такія пазіцыі не пройдуць. Ну, то есть, Ну, просто шкодная вытворчасць, ну, ну, відавочна, ёсць шкодная. аргументы розныя. Гэта ж не прыйшоў адзін лагер і кажа: «Шкодная вытворчасць, мы зносім». Іншыя прыйшлі: «Да, давайте зносіце». Прыйдуць эканамісты, скажуць: «Пачакайце, давайте ўсё ж таки прыйдзем к нейкаму кансенсуснаму рашэнню, што з гэтым рабіць». Глядзіце, а эканамісты з'явяцца адкуль? З вашай адміністрацыі прэзідэнцкай? Гэта Ну, просто тут эканамістаў мы не ведаем. Гэта будзе і рэспубліканскі ўзровень, і ўзровень мясцовы, бо, ну, на месцах заўжды больш зразумела, што адбываецца, чым на рэспубліканскім. Мы все-таки на откуп. Там хтосьці за нас прыме рашэнне. Такога не павінна быць. Рашэнні павінны прымацца на месцах. Зразумела. Ну, я бы сказаў, тут Ну, давайте, Юра. мусяць быць універсальныя эканамічныя механізмы і дзейнічаць на ўсёй тэрыторыі Беларусі. Все ж таки вось тут Александр спроба атрымаць нейкую сваю такую зону, дзе штосьці працуе па-іншаму, это не зусім правільна, бо Беларусь унітарная краіна. І гэтыя механізмы і законы павінны працаваць у інтарэсах любога грамадзяніна Беларусі, дзе б ён ні жыў, на захадзе ці на ўсходзе. Конечно, асновы у нас это ёсць, чаму мы как бы часам гаворым падобныя рэчы, бо мы распрацоўваем супольную праграму, і падыход у нас аднолькавы. Мы не плануем будаваць тут ні камунізм, пра з чаго мы пачалі ўжо з Леніна, ні нейкі агалцелы капіталізм, які думае толькі пра прыбыткі, как бы, і не клапоціцца пра інтарэсы грамадзян. Все ж таки эканоміка, калі павінна развівацца ў Беларусі, она мусіць развівацца, зыходзячы з інтарэсаў людзей, якія тут пражываюць, каб яны атрымлівалі з гэтага прыбытак і каб не цярпелі ад нейкіх негатыўных наступстваў, тых же самых экалагічных. А это все дасягаецца праз усталяванне пэўных нормаў па экалогіі, якія немагчыма Ну, глядзіце, абысці. Але ж яны ёсць, гэтыя нормы. Так, гэтыя нормы ёсць, но, напрыклад, а ці магчыма правесці незалежную грамадскую экспертызу? Не, немагчыма. Ці магчыма звярнуцца ў суд, каб атрымаць пасля нейкае ўзважанае, незалежнае ад інтарэсаў мясцовых там гэтых вертыкальшчыкаў рашэнне? В прынцыпе, немагчыма. 25 гадоў у нас няма ўжо незалежных судоў у Беларусі. Ні для грамадзян, ні, з іншого боку, для інвестараў. Чаму сюды не ідуць грошы? Таму што разумеюць, как бы, это зона рызыкі. Можна атрымаць нейкі хуткі прыбытак, калі ты маеш дамоўленасці в адміністрацыі ў Менску, но і яны не гарантаваны. Пасля цябе просто абдзяруць акліпку, і ты паедзеш ні з чым, калі яшчэ не застанешся ў турме тут. Зразумела, Вось у Юрась. нас такі падыход. І тады вашы крокі будуць якія? Вось ёсць гэтая ў магілёўцаў праблема паўднёвай прамзоны. Вы становіцеся прэзідэнтам, і што? Незалежная эксперт, калі праблема звязаная з экалогіяй, то гэта экалагічная экспертыза. Гэта магчымасць для грамадства звярнуцца, патрабаваць кампенсацыі, калі будуць даказаны, што вось гэтыя выкіды, яны нанеслі шкоду здароўю. Это ва ўсім свеце так працуе. Бізнес мусіць быць адказны. Нанёс шкоду, атрымаў з этого прыбыткі, калі ласка, заплаці за то, что ты нарабіў. Зразумела. Спадар Мікола. Ну, послушайте, мы живем в 21 веке, да? Да. Мы, как А проблема у нас як в 19-м, да? Как в 19-м, понимаете? Мы вроде часто говорим, что мы в центре Европы. Ну, это действительно так. Послушайте, но есть уже технологии. Законодательство должно быть устроено таким образом, чтобы вредное производство в принципе не могло быть ни построено, ни функционировать. Если оно уже есть, значит, должен вопрос рассматриваться, можно ли его модернизировать, можно ли очистить его таким образом, чтобы это стало безопасным для окружающих. Ну, знаете, И если нет. учитывая эти технологии, это должен решать собственник на самом деле. Ведь когда он выбрасывает, вот эти выбросы идут, да, он получает сверхприбыль, потому что он не тратит деньги на очистку воздуха. Вот я как-то, мне посчастливилось быть в Стокгольме, и я знаю историю о том, что протекающая там река была очень грязная. И вот так или иначе они очистили до такой степени, что мэр спускался, набирал кружку воды и выпивал, показывая тем самым, что вот они добились вот такой чистоты, такой прозрачности. Понятно. И вот смотрите, вы становитесь президентом, вот эта промзона есть. На самом деле там уже несколько десятков предприятий. Это на слуху просто самые такие вот чадящие, что называется, там Омскарбон, потом вот этот запах древесины. И вы знаете, когда запах древесины постоянно держался в центре города возле облсполкома, там, кстати, после этого отреагировали природоохранные Ну, организации. Но вы знаете, потом что-то так сделали на Что этом перестал предприятии. быть запах. Нет, он есть, но не доходит до центра города сейчас. Да. Вот, То есть они как-то где-то регулировать можно, они да. где-то остановились на полпути, да? Да, Николай, но вот вы становитесь президентом, да, вам вот приходит ваш помощник и говорит: а вот знаете, в Могилеве, помните, вот вы сидели там во время праймерис и говорили про вот эту промзону. Вот подпишите что? Вот каким будет ваше решение? Что нужно сделать вот для Могилева? Что может президент сделать для Могилева, да, чтобы вот здесь стало лучше? Каким будет ваше решение? Значит, прежде всего я бы поставил вопрос, насколько это опасно для жителей. Но оно опасно, Если это очевидно опасно, оно опасно. должно быть остановлено. Потому что, на мой взгляд, это жизнь и здоровье людей, это важно. К вопросу о том, что же делать людям, которые там работают. Государство должно взять на себя обязательства, если это государственное предприятие, и бизнес должен какие-то платить все-таки издержки нести, вот, потому чтобы либо привести предприятие в соответствии с требованиями безопасности, да, либо закрыться, либо штрафы платить. Тут, наверное, по каждому предприятию надо разбираться отдельно, но я знаю одно, что нужно сделать все таким образом, чтобы все-таки люди не страдали. Не те, кто работает, не те, кто вынужден этим дышать. Потому что, как вы только что сказали, да, как только дошел запах до исполкома, облисполкома, да, что-то сделали, и он перестал доходить. На мой взгляд, они просто где-то на полдороги остановились. Если бы облисполком поставили где-нибудь еще ближе, перевели, да, наверное, бы он вообще исчез. Наверное, они нашли бы рычаги, да, чтобы этого не было. Ответ есть. Друзья, давайте сейчас перейдем к следующему вопросу. А вот свободные экономические зоны, вот все эти предприятия, Практически во всех городах находится в свободной экономической зоне. И вот само по себе это явление должно быть, не должно быть, вот каким будет ваше президентское решение? Отменять их, закрывать или должны быть налоговые льготы? На мой взгляд, может быть, я начну, да, на мой Давайте. Взгляд, ну, я с недоумением отношусь к экономическим зонам. Я считаю, что у нас должна быть рыночная экономика, у нас должна быть открытая экономика. Наша партия говорит о том, что все-таки открытая рыночная экономика – это то, к чему мы хотим прийти. Если мы хотим встроиться в европейскую цивилизацию, в мировую цивилизацию, нам все-таки придется открывать границы. Что у нас на сегодня получается? Мы закрыли границы. Все, Николай, Хватит, да? спасибо. Просто сейчас я боюсь, что вы начнете говорить красиво, да, но не по сути. А чего Вы вас это все это пугает? Прекрасно умеете делать. Давайте, Ольга. Слухайте, ну гэта нармальна, калі ёсць пэўным катэгорыям прадпрыемстваў і творчасцю, калі для іх ёсць льготы, гэта нармальна, я не бачу тут праблемы. Вы покинете свободную экономическую зону? Тут пытанне Як ў тым, з'ява. каму як з'ява, гэта магчыма, але пытанне ў тым, каму могуць быць гэтыя льготы прадстаўлены, хто можа размяшчацца ў гэтых свабодных эканамічных зонах. І мы таксама як партыя выступаем за сацыяльную рынкавую эканоміку. І гэта нармальна, да, гэта нармальная з'ява ва ўсім свеце, не планавая, як гэта ёсць зараз. Але мне ёсць таксама была рэпліка да папярэдняга пытання, калі запытваюць, вось, што вы зробіце як прэзідэнт. Чаму у нас мы так настолькі прывыклі, што ўсе з'явы і ўсе пытанні вырашае прэзідэнт, што забываемся пра тое, што ёсць эксперты, міністэрствы і ведомствы, які павінны займацца гэтымі пытаннямі. Ну, глядзіце, просто у нас ситуация такая, что ў дыктатуры, да, на жаль, больш нічога не працуе. Так І новы прэзідэнт у любым выпадку мусіць будзе взять на себе, ну, фактычна ўсё. Прэзідэнт павінен взяць на себе функцыю нармальнага функцыянавання ўсіх сістэм, каб не адзін чалавек прымаў указы і вырашаў, што рабіць з тым прадпрыемствам, з гэтым. Паглядзіце, у нас няма закона, у нас няма парламенту, у нас адзін чалавек фактычна кіруе дзяржавай, вырашае, да кароў яму паехаць ці на нейкае прадпрыемства. Не павінен быць прэзідэнт экспертам, ён не можа быць экспертам ва ўсіх сферах. І кіраваць таксама ўсімі сферамі ён не павінен. Павінны кіраваць эксперты, прафесіяналы, якія ведаюць, і іх слова міністраў павінна быць больш важкае, чым аднаго чалавека, які нічога не разбіраецца. Мы бачым уже Ну, глядзіце, пра каранавірусу зараз, але што адбываецца. Президент же парирует вот это все чем? Что начинают красть. То есть вы возьмете какого-то хорошего человека, поставите на должность, да, а потом высветляецца праз 3 гады, что Так его яго можно сістэма сажать. таксама не працуе. Хто сядзіць? Зараз Старшыні калгасаў. сядзіць шмат хто насамрэч. Чыноўнік, нет, ну калі мы паглядзім, хто сядзіць, это чыноўнікі, атрымоўваецца, што яго сістэма антыкарупцыйная там і яго стратэгія, она не працуе. Ну, то есть Зразумела, гэта крыху іншая тэма, да, мы зараз гутарым пра свабодную эканамічную зону, адказ ёсць. Спадар Губарэвіч. Ну, па-першае, калі уводзіць нейкія льготы, я дапускаю такую магчымасць на самым пачатку, на старце нейкага інавацыйнага бізнесу. Так, трэба людзям даць магчымасць развіцца. Это можа быць розны падыход. Там, для малого, сярэдняга прадпрымальніцтва это можа быць там перыяд без падаткаабкладання. Для буйных інвестыцый гэта таксама нейкія своеасаблівыя умовы, але яны не могуць быць па часе бясконцымі. Калі в сітуацыі льготаў прадпрыемства ўсё роўна дае аддачу, працуе, прыносіць прыбытак і плоціць падаткі, гэта выгадна беларускай дзяржаве, так чаму у нас тады існуюць нейкія асобныя зоны, калі яны эфектыўна працуюць, а вся астатняя Беларусь — гэта не свабодная эканамічная зона атрымліваецца, то есть там горшыя умовы гаспадарання. Вось умовы гаспадарання павінны быць аднолькавыя. Чаму так адбываецца? Вот і адказ на ваше пытанне: я бы пашырыў вольную эканамічную зону на На всю всю Беларусь. тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, калі гэта эфектыўна, калі гэта нармальны рынкавы механізм з такімі ільготнымі там ці пэўнымі падыходамі ў адсутнасць залішняго рэгулявання. А чаму так адбываецца пры Лукашэнку? Таму што ў нас больш за 60, там, пад 80% вытворчасці — гэта дзяржпрадпрыемствы. Гэта тыя людзі, якія туды прыходзяць з раніцы о 8, сыходзяць о 5, адбываюць часам нумар, робяць, бяруць нейкі матэрыял там, это, абсталяванне і так далей, паляць электрычнасць, робяць нейкія нікому не патрэбныя рэчы, якімі завальваюцца склады, сыходзяць, атрымліваюць штомесяц заробак. Эканамісты ўжо даўно падлічылі, што калі б гэты заробак выдаваўся як проста датацыя. І людзей пакідалі б дома. І яны не хадзілі бы, не врубалі бы гэтыя станкі, там, не трацілі электрычнасць, не псавалі гэтыя дэталі, там, не пераводзілі метал. Большая была б эффектыўнасць. Тут не Зразумела. хадзіце, атрымлівайце эту датацыю. Но што з гэтым рабіць? Адказ Зразумела. как бы так же не можа быць. І чаму это трэба Лукашенко? Я апошняе скажу. Таму што гэта магчымасць кантролю. Не прыйдзеш там на прадпрыемства, якое знаходіцца там в адным Ну, ланцугу кантрактная Volkswagen і так сістэма, далей, і не скажаш, зразумела. што звольні этого супрацоўніка, бо ён недзе быў Адказ заважаны ёсць. на мітынгу. Адказ ёсць, спадарства, мы яшчэ шмат будзем гаварыць пра, дзякуй вялікі, шмат будзем гаварыць пра эканоміку. Я не ведаю, што вы чакалі ад Магілёва, но Магілёў такі горад, Любіць эканоміку. адзін з нашых такіх актывістаў, вельмі вядомых у Магілёве, ён назваў это дном. Да, і вельмі шмат хто адсюль выязджае і жыве проста ў Менску, да, і гэта не самае папулярнае месца. Я зараз хочу нагадаць, што сайт кампаніі president21by.org, я папрашу даць на экран гэты адрес, да, гэта тое месца, дзе можна прагаласаваць на праймерис за нашых паважаных удзельнікаў дыскусіі. Глядзіце, у меня такое пытанне. Як вы лічыце, якія заробкі ў Магілёве? Вось што вы, жыхары Менску, ведаеце пра жыццё ў рэгіёнах? Ну, мне падаецца, што тут нельга казаць пра тое, што заробкі ў абласным горадзе будуць такімі ж, як заробкі ва ўсёй вобласці. Гэта будуць адрозненні. Я думаю, што ў сярэднім заробак сярэдні па краіне зараз у нас 1300, калі не памыляюсь, 1200. Афіцыйны. Афіцыйны, да не, я не кажу, што он такі, але я думаю, што сярэдні заробак у Магілёве будзе рублёў 800, прыкладна 900, сярэдні, гэта афіцыйны. Але рэальна людзі сёння зарабляюць, ну, каля 200 даляраў, і гэта сітуацыя, якая сёння па ўсёй краіне. Я думаю, што ва ўсходняй Беларусі сітуацыя горш, чым у заходняй, бо ўсё ж такі людзі там стараюцца неяк падзарабіць ну, і шукаюць нейкі дадатковыя магчымасці. Зразумела. Адказ ёсць. Скажыце, калі ласка, як вы лічыце, вось пры сённяшняй вось эканамічнай сістэме рэальны заробак які мусіць быць? Вось, Каля 1000 даляраў трэба сёння зарабляць беларусам, каб нармальна Глядзіце, сябе то бок адчуваць. вы, калі станеце прэзідэнтам, вы ўздымеце планку да 1000 даляраў. Гэта тое, што я лічу, павінен зарабляць кожны беларус, каб сябе адчуваць камфортна ў Беларусі. Як гэтага я не люблю абяцанняў, да, вот давайте казаць пра тое, што Лукашенко, давайте всем по 500, і ніхто не ведае, як гэта 500 рэальна пішуцца на паперы. І людзі Зразумела, давайте не Ну, будзем то пра есть, Лукашенко, да. адказ ёсць. Вось гэта дакладна не абавязак прэзідэнта вызначаць заробак. Это ён не алігарх, які выплочвае са сваёй кішэні. Спадар Это Юрась, ну вам будзе заробак это прасцей. рынкавы механізм. Вы ў Менск прыезжы, да? Таму я думаю, што Так, вы я з будете Берасцейшчыны, там, з ведаць. Белазёрска, Да, якія там невялікі заробкі? горад. А ось глядзіце, акрамя Менску, які мае як сталіца найвышэйшы ўзровень заробка, у Беларусі ёсць вот на пальцах там літаральна адной, там двух рук можна пералічыць некалькі гарадоў, якія таксама нармальна ёсць магчымасць людзям зарабляць. В асноўным это вакол такіх прадпрыемстваў, як Салігорску, калійная вытворчасць, здабыццё там выкапняў, гэта нафтаперапрацоўка Мазыр, Новополоцк, гэта можа быць там звязаная з электраэнергетыкай, бярэм той же самы Белазёрск, там Бярозаўская ДРЭС и так далее. Но такіх гарадоў реально мало. А астатнія празябаюць, наколькі мне вядома, якраз таки на ўсходзе Беларусі, вот Магілёўшчына, в этой ситуации яны знаходзяцца больш абдзеленыя, чым шэраг іншых рэгіёнаў Так, Беларусі. ну і якія гэта заробкі, як вы лічыце? Ну, і зноў па пальцам неба будзем, но трэба было прачытаць статыстыку, вось ёсць у кагосьці Не, доступ в разумееце, інтэрнэт, але как бы. тут, Але, ну, я згодны, што это можа быць ад. Зноў такі, да, моя маці таксама з Магілёўшчыны, это ўжо Славгарадскі раён, Прапойск. Бачыце, вы пачалі шукаць ужо сваякоў, класна. Ну, так, калі такі рэгіянальны акцэнт расстаўляеце адразу, то трэба, конечно, знаходзіць. І у меня до этого часу там сваякі жывуць, і я ведаю, што, конечно, адтуль людзі всеми праўдамі, Бачыце. неправдамі стараюцца з'ехаць, бо Я амаль дадатак это угадала 920. Чернобыльская зона и забруджванне и все остальное, оно как бы, конечно, негатыўна ўплывае і на эканамічнае самаадчуванне ў тым ліку. Людзі не Зразумела. будуць А як вы працаваць там, дзе лічыце, некамфортна. як вы лічыце, ось які рэальны заробак, да, ну, вот эканамісты, пра якіх згадвалі, да, у адміністрацыі ж прэзідэнта ёсць толковыя людзі, да, і яны прыкідваюць, колькі рэальна мусіць зарабляць чалавек у Беларусі. Вось вы лічыце, якая гэта мусіць быць, ну, скажем так, Что называется, честная планка. А можна прыкінуць па коштах у крамах суседніх краінаў. Ось покуль межы не былі зачыненыя, там заходнікі выязджалі ў глядзіце, Польшу, вось там вы як-то увесь час неяк в Літву. сыходзіце на іншыя тэмы, да? Вось я Чаму? Так вот это і адказ. Каб жыць комфортна, трэба мець магчымасць траціць не толькі на самае неабходнае, на ежу, а мець магчымасць яшчэ набыць нейкія там тавары. Окей, вы становитесь Ездзіць у президентом, падарожжы. вы становитесь На сёння в президентом. Беларусі з коштамі на ежу гэта мінімум Так, 1500 аренда, долараў. а бензин. Ну, калі мы ўсё паглядзім, Спадар Мікола. Да, слава богу. Я думал, вы так и Давайте, не, я А, сачу за Юрась часам. продолжил Я до конца. сачу за часам, насамрэч, Значит, все честно. что я хочу сказать? Я думаю, что реально люди получают от 400 до 700 рублей, не больше. Вот я думаю, что основная масса людей, которая каждый день ходит на работу, так сказать, соль земли, вот именно в этих. Может быть, меньше, может быть, немножко больше, но не намного точно, абсолютно. Это, ну, так по всей стране. Я не думаю, что в этом смысле Могилев как-то отличается от всего остального. О том, как организовать жизнь, чтобы зарабатывать больше, наверное, надо реализовать экономическую программу. Ну, смотрите, здесь вопрос, а вот на какую сумму реально можно жить? Вы знаете, вот помните, сейчас все говорят, что типа вот эти там ураганные 90-е, всякое такое, да, зарплата была там 30 долларов, но в те времена люди, которые зарабатывали 90 долларов, на них спокойно могли прожить. Совершенно верно. Вот сегодня на какую сумму можно прожить? Я вам скажу, как вообще все это случилось, как случилось так, что мы начали, все начало дорожать, и государство начало вмешиваться в формирование цен. Ведь если мы вспомним 90-е годы, то была масса поставщиков, поставщики конкурировали друг с другом, да. Потом в конечном итоге семья Лукашенко решила, что это вшивые блохи, да, и назначила, и сейчас мы знаем, спецэкспортеры, специмпортеры, да, это те самые монополисты, которые, собственно говоря, сюда завозят. Есть совершенно маленький круг людей, которые завозят рыбу. Есть совершенно маленький круг людей, которые имеют право вывозить сельхозпродукцию, там, мясо. И все это настолько поделено, и мы вот сейчас пожинаем вот плоды вот этой коррупционной схемы. Ведь это коррупция на самом деле. Поэтому мы и наша партия выступаем вот как раз за конкуренцию, за свободу предпринимательства, за верховенство права. И Понятно. когда у нас Но, будет Николай, вот эта атмосфера, да, тогда я вас уверяю, что мы не будем говорить, почему мы из Польши правдами и неправдами тащим мясо, которое в 2,5 раза дешевле, чем у нас. Понимаете? Николай, ну смотрите, вы становитесь президентом. Так. Представим себе, да? Вы собираете вот свой кабинет министров и говорите: друзья, собираю. Вот белорусы, это правда, от 400 до 700 рублей получают могилевчане, ну, в регионах, наверное, чуть меньше. Окей. И вы говорите, что смотрите, мы должны держать зарплату вот примерно среднюю на каком уровне? Ну вот Ковалькова говорит, 1000 долларов там должны все зарабатывать. Юрась Губаревич, самый классный, говорит, полторы штучки. Вот сейчас он сказал. Ну, вот, калі браць на сям'ю, то, конечно, это будет меньше, бо трэба ўлічваць, людзі ці самі жывуць, ці яны жывуць з сем'ямі і з дзецьмі, а там это абсолютно іншы ўзровень Окей, вот расходаў. вы что Я будете бы говорить? хотел спросить уважаемых коллег, где они возьмут эти деньги. Потому что для того, чтобы говорить, что человек должен зарабатывать, это надо где-то взять. А для этого как раз и мы говорим о том, что должна быть, во-первых, экономическая реформа, во-вторых, мы должны стать, если мы хотим, это мое твердое убеждение, стать цивилизованной страной, да, мы должны провести реформы и политические, и экономические. Если мы хотим какой-то помощи технологической и интеллектуальной европейцев, мы должны стать цивилизованной страной. Мы должны иметь целый ряд институтов, которые Все позволят, за. Николай, которые смотрите, сейчас позволят. все за. И все эти институты наши зрители тоже знают. Смотрите, то есть сейчас, в принципе, получается, что вы предполагаете, что Ковалькова и Губаревич немножко нереально смотрят на существующие на именно существующее положение. Стан рэчаў. Я уже Именно так. не могу перевести корректно на русский, белорусский Именно какие-то так. шаблоны. Наверное, можно, я закончу тогда свою мысль, наверное, можно как-то улучшить ситуацию. Наверное, мы можем сократить чиновничий аппарат. Наверное, мы Это можем уже другой вопрос. интенсивный. Смотрите, Юрась, ну вот вы сказали, что Перераспределить 1500 как-то. надо зарабатывать. Вот Николай реально задал хороший вопрос. А где вы возьмете Не, ну, эти деньги? Ну, вот Мікалай застаецца ў Слухайце. старой парадыгме Лукашэнкі, які недзе бярэ грошы і раздае. дае это беларускаму грамадству. Но Это у я нас как раз как раз таки пытаюсь ён выйти из спрабуе этой нам, парадигмы. навязать Давайте такі по самы очереди. падыход. Конечно, не. Конечно, не. При нормально функцыянуючай эканоміцы, вольным рынку, інвестыцыях, капіталах, якія сюды прыйдуць, пры наяўнасці гарантый, у тым ліку парламента незалежнага, які будзе прымаць стабільныя законы, а не то, што зараз дэкрэтамі все рэгулюецца у нас, ці абяцанкамі без нават заканадаўчай, то судовай сістэмы. Гэты інструмент адладзіцца літаральна за 2-3 гады. Сам. Я перакананы, пры дапамозе, канешне, знешніх крэдытаў, якія не будуць праедацца, не будуць пускацца на сілавы апарат, як сёння, там, ці на пагашэнне. Гэта все рэальна адладзіць. Просто Лукашенко захоўвае існуючую сістэму, бо яна дазваляе яму кантраляваць грамадства. Калі не будзе стаяць пытанне ў нового прэзідэнта, калі такім прэзідэнтам я стану, мне это не патрэбна кантраляваць грамадства. Мне трэба даць свабоду, рух за свабоду. Ён За таму так і свободу. называецца. Понятно. Ольга Ковалькова. Слухайте, вось гэта цікавае пытанне, якое мы мяркоўваем. Я казала пра 1000 даляраў, гэта рэальны тое, як вось сёння, калі мы палічым, на што траціць грошы сярэднестатыстычная сям'я, напрыклад, у Менску, дзе я жыву, да, гэта кватэра зняць кватэру 350-400 даляраў, да. Ну, гэта, трэба мець сваю. Ну, мець сваю, плаціць крэдыт. 200-300 даляраў таксама. Мне сябры плацяць, я плачу таксама крэдыт за сваю кватэру, это таксама сродкі, які трэба выдаткоўваць. Ну, Таму как говорит нынешний президент, а чего вы в этот Минск тогда лезете? Вот он же Слухайте, не тут резиновый. пытанне коштаў, калі мы паглядзім на кошты на ежу, на сёння кожная сям'я выжывае, большасць сем'яў сёння выжывае па тых заробках, вось, які вы, напрыклад, агучылі, 400-700 рублёў, гэта толькі ежа, якая будзе каштаваць на сям'ю там мінімальная. Мы не будзем тут казаць пра тое, што яны могуць сабе дазволіць нейкія. Ольга, ну глядите, ну вот люди живут, некоторые, мужчина зарабатывает 400, женщина 350. И вот на семью из четырех человек Выживают, они не 750 живут, рублей. Александр. Да. И вы им обещаете, что вы найдете 1000 Я не долларов. абяцаю, я кажу. Пытанне стаяла так: колькі вы лічыце камфортным было б, каб зараблялі б? І я зарабляла 1000 даляраў, ну, некалькі гадоў таму на двух-трох працах я працавала. Пачакайце, і я са У свайго Менску. досведу кажу, да, што я себе адчувала больш-менш камфортна, зарабляючы ў Беларусі гэтыя грошы, але гэта не супер мега заробкі, каб мы казалі, што, ведаеце, да, я там магу сабе дазволіць там набыць дарагую машыну там ці штосьці іншае. І гэта магчыма зрабіць у Беларусі. У нас геапалітычнае становішча. Але тут пытанне, якім мы усе агучваем, гэта, па-першае, малы, сярэдні бізнес сёння можа існаваць нармальна ў Беларусі? Не можа, потому что падаткі, праверкі. Зразумела. Тут Пошла лірика. Ольга, Это не лірика, я всё крыху можна перефразую, зрабіць, адказы всё можна ёсць. зрабіць. Я просто веду до таго, што вось тут казалі пра эканамістаў, якія маглі б там нешта рабіць, да? Ну, вось у адміністрацыі цяперашняга прэзідэнта ёсць эканамісты. І яны казалі, у тым ліку, я ведаю, што і прэзідэнту, што, грубо кажучы, калі сказать жестко, что нефиг выкаблучиваться. Вот белорусы реально могут зараблять 350 долларов средняя зарплата. И когда он сказал, что типа мы дадим по 500, экономисты сказали, что нет, не дадим. Потому что белорусы трудолюбивые и всякое такое, но работают они плохо, насамрэч, да, и они, другие народы дают фору. Хто павінен Нет, каму што абсолютно. даць? Я Пытанне с вами не пра могу даць. согласиться. Хорошо, Работа- но давайте тогда аргументируйте. Смотрите, ну Давайте. 350 долларов, вот это реально вот эти экономисты мыслят? Пры Они считают, что сённяшняй сістэме так, бо сістэма, яна абмежаваная, яна не можа далей развівацца. Ну, вот это іхняя столь. Ну, яны абсолютно сумленна пра Глядзіце, это кажуць. але вы як прэзідэнт зможаце гэту столь падняць? Конечно, зможам, бо Це трэба мяняць реально эту эканамічную систему. сістэму. І беларусы працаздольныя абсолютно. Вот зараз Абсолютно, я таксама. едуць у Польшу, атрымліваюць там эту 1000 еўра на працоўных там нейкіх специальностях. Это самый минимум, з чего Глядзіце, пачынаюць. але трэба Ну, пока дело в прабачце, том, але ў что Польше, я прошу подождите, прощения. подождите, Николай, но в Польше приезжают в Могилев эти люди, да, но в Польше надо работать 12 часов, тоже очень много отдать. И реально с этой 1000 евро привозят 400 на отложить. Но правда, можно отложить. Ну, ты там чужинец, это не твоя земля, а мясцовыя атрымліваюць так в разы болей. Но. Зразумела. То же самое. Николай. Дело в том, что когда мы говорим Польшу и когда мы говорим вот эти цифры 1000, 1500, да, мы же понимаем, что когда Польша и страны Прибалтики развивались, мы вместе с Лукашенко и с этими экономистами деградировали. Когда там расцветал частный бизнес и шли инвестиции, потому что там цивилизованная страна, страны, способная защитить собственность, да, мы эту собственность отбирали и переводили в разряд государственное предприятие, государственное имущество. В результате мы получили 350, они еще до сих пор не дошли со средней зарплатой, разве что, может быть, Эстония подбирается близко, к 1500. Поэтому нам, конечно, придется сложно. Николай, нам, конечно, придется, мы не получим эту тысячу, но мы можем сделать так, чтобы у людей появилась надежда, возможность заработать, понимаете? Мы должны сделать страну настолько привлекательной, чтобы вот сейчас мы столкнулись с коронавирусом, да, когда все посмотрели и думают уже, стоит ли оставлять предприятия в Китае, да, вот после всего этого. Значит, мы должны быть настолько привлекательными, чтобы европейские партнеры, европейский бизнес взглянул на Беларусь по-другому. Ведь какое наше преимущество было? Люди образованные, серьезные коллективы были, да, способные работать на сложном технологическом оборудовании. И к чему это все вот сводится сейчас? И вот у нас осталось совсем мало времени. А у нас сейчас сводится к тому, что Лукашенко ездит по колхозам каким-то, там еще там рапортует о чем-то. Смотрите, Карл, вы знаете, это безобразие. Я только сейчас выступлю адвокатом дьявола, Давайте, да, вот, нынешнего режима. Да? Я просто вам еще хочу напомнить о коммуналке, вот, которую мы оплачиваем. Да? Даже в России она начинается от 100 долларов, а я не знаю, как в Минске, но в Могилеве за 20 баксов можно платить даже там, ну, двухкомнатную квартиру, это точно. Ну, да, при вот этих вот зарплатах, да, вот от 400 рублей до 700. Если мы возьмем Германию, то там, конечно, эти расходы, там только на электричество будет там 12 цен, что называется. Ольга, вы что скажете про 350 долларов, и перейдем к вопросам от зрителей? Слухайце, пытанне, вось вы сказалі пра ЖКХ, і гэта пытанне бюджэта. То есть наколькі ён размяркоўваецца правільна. Конечно, усім комфортна у такіх умовах, калі заробак невялікі, але в прынцыпе ёсць датацыя ад дзяржавы на іншыя нейкія сферы, дзе ў нас бясплатная медыцына, быццам бы бясплатная, але мы фінансуем яе са сваіх падаткаў. У нас ЖКХ, мы таксама яго фінансуем са сваіх падаткаў. Гэта ўсё бонусы, але за якія мы аплочваем не вот ну, как бы гэта былі б грошы, якія б мы ўсё роўна заплацілі са свайго заробку, калі б мы не Ну, ясно. пералічвалі Ольга, бюджэт. ну, кароткае пытанне, бо у нас уже, может, 45 хвілін с вами працуем, да? Глядите, за 350 баксов можно жить в Беларуси сегодня? Выжываць магчыма. Выживать, то есть жить нет, надо больше. Я лічу, што гэта невялікая сума. Ну, да, я ўжо казала і паўтару яшчэ раз. Ежа і мінімальная просто тое, што каб забяспечыць сям'і. Всё, болей ты сабе не дазволіш за гэтыя грошы. Окей, давайте сейчас к лирике. Пажадана, давайте коротко отвечать, да? Вячеслав Вязьмин спрашивает, пытанне кандыдатам, як хутка плануеце аднавіць памежны кантроль за Расійскай Федэрацыяй? Ну, де-факто ён уже адноўлены, і мы бачым, што гэта добра, бо Ну, с расійскага боку, правда. Ну, прынамсі так. І для нашых таксама дзяржслужбоўцаў это добрая нагода, каб пераняць досвед, бо вот ёсць кантроль, менш шансаў на прасоўванне заразы. Вы бы аднавілі кантроль? Так, в маёй праграме ёсць аднаўленне кантролю. Візавыя адносіны вводзіць не трэба, але кантраляваць перамяшчэнне людзей, асабліва тычыцца это крымінала, асабліва тых сумнеўных Наркотыкаў асобаў, якія могуць наркотыкаў. сюды заехаць, Зразумела, это дзякуй, патрэбна. Спадар Мікола. Что вы скажете? Я считаю, что, конечно, должна быть граница. Раз мы суверенная страна, значит, у нас должны быть границы. Все. Да? Со Все, всеми, да, да. со всеми. И тем более, что мы стремимся к статусу нейтрального государства, да, надо помнить об этом. Поэтому, ну, нужны ли визы? Я думаю, что нет. Но определенного рода контроль, конечно, да, не должны ни спецслужбы, ни криминал, вот просто ходить как у себя во дворе. Скажите, а Конечно, облегченный режим? Вот у нас же сейчас облегченный режим, вот он должен оставаться либо нет? Я думаю, Ну, просто показываешь паспорт и едешь в Россию, или надо ужесточить? Я думаю, что насколько это возможным, это должен быть упрощенный вопрос. Вопрос все-таки угроз. Когда мы вот столкнулись с угрозами суверенитета, когда мы видим ситуацию в Украине, конечно, это напрягает, и сразу первое, что приходит в голову, надо как-то обороняться. Ну, смотрите, вы как офицер, вы же знаете, что памежны контроль и военный контроль — это две большие разницы. То есть, в принципе, пограничники, они ведь не призваны сдерживать каким-то образом натиск агрессора. Это задача армии. Но на первом этапе, а для чего им оружие дали? Это какие-то Ну, на каких-то нарушителей какое-то время они задерживать. Должны, да, ну не, речь же не идет о танковой армаде, да. Мгм. Ну, давайте мы как-то посмотрим на это. Но я думаю, что до этого не дойдет, но определенный контроль, определенная. Ведь что такое граница? Это символ независимости ведь на самом деле. И когда мы говорим, что мы независимая, суверенная страна, мы должны обозначить о том, что мы независимая и суверенная страна. Учитывая те обстоятельства, в которых мы живем на сегодняшний день, то, что еще там 10 лет назад не могло прийти в голову, мы на сегодняшний день видим и войну, и аннексии, и все, что с этим связано. Да? Когда мы слышим о вот этой 31-й дорожной карте, где нам настойчиво, душа в объятиях, говорят, что давайте мы подпишем, давайте мы там сделаем все это общее, мы понимаем, что нас просто хотят присоединить, планы потому такие есть. что, потому Спасибо. Что Кремлю так нравится. Да, спасибо. Путин хочет быть вторым Лукашенко. Ольга, или Лукашенко хочет быть первым, вторым Путиным. Давайте, Ольга, по Короче, границе. без лірыкі. Я за усталяванне мяжы з Расійскай Федэрацыяй, бо лічу, што Беларусь — гэта асобная незалежная краіна. І калі мы паглядзім на тое, колькі наркотыкаў возіцца ў Беларусь, некантралюема з Расійскай Федэрацыі, таму што з Польшай, Украінай і іншымі краінамі у нас ёсць мяжа, і там мы можам ведаць, колькі вось ёсць кантрабанды, то тут не. І 16 тысяч асуджаных сёння сядзіць у беларускіх турмах за распаўсюд наркотыкаў. Таму мяжа патрэбна у комплексе, да? Калі вы ляціце з Москвы, напрыклад, вы ведаеце, што рэйс Москва-Мінск — гэта рэгіянальны рэйс. Гэта вы прыходзіце, гэта не міжнародны рэйс, рэгіянальны, гэта ненармальна. Но в Москве он уже международный. Не международный То есть рейс. в Москве сейчас всех белорусов Мгм. Ставят в очередь иностранцев. Смотрите, ну, Мгм. с этим Ну, я да таго, што разобрались. гэта, не, гэта пытанне комплекснае. Может быть, ну, давайте не будем игнорировать Иру Драченко. Да? Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, каким образом попасть в члены избиркома? Сбор подписей, если да, то не получится, скажут, что у них уже сформирована комиссия, бла-бла-бла. Понятно. То есть как, ну, не совсем наша тема, да? Давайте Нормальная кто-то тема. коротко. Чтобы попасть в члены избиркома, что нужно сделать? Ну, я адкажу каротка, напэўна, за Давайте, ўсіх. да. У нас 60 тысяч сябраў участковых камісій. Для таго, каб патрапіць ва участковую камісію, трэба накіраванне ад грамадскай арганізацыі ці палітычнай партыі ў склад гэтай камісіі, ці шляхам збора подпісаў грамадзян вы можете таксама быць вылучаны. Таму, калі ласка, калі у вас ёсць жаданне, вы можете звярнуцца да нас, і мы вас вылучым у склад участковай камісіі. Это При этом потрясающий гаранты, опыт. Да, при этом гаранты, что включат, конечно. Няма, але ёсць Супер. Вот здесь, магчымасць. Ну, есть немножко такое рассуждение Андрея Казановича про банкротство. Я думаю, что это не тема нашей программы. Вот его интересный вопрос про суды общей юрисдикции и прокуратуру. Мгм. Нужно ли их просто распустить и заново набрать? Вот вы как президенты будете делать что? Я бы на это отказал, но па-першае, і банкротства можа быць цікавай, бо у нас краіна тут на мяжы банкротства стаіць. Запрашаю вас на асобную праграму. Але как бы, што тычыцца пракуратуры. Пракуратура апошнія годы — гэта філіал Белпошты. То есть все лісты, якія туды дасылаюць грамадзяне з просьбай правесці расследаванне, ажыццявіць пракурорскі кантроль, Это понятно. там надзор над Юрий, яны перасылаюцца в іншыя установы. Давайте мы не будем Нам рассказывать не про трэба дадатковыя філіалы для Белпошты. Да. И Белпошта что справляется делать? сама с перасылкай листов. Да. Все, прокуратура в этой стане, где она не патрэбна. Рэфармаваць, каб Нам яна за рекламу, выконвала свои, за рекламу Белпошта не платила. Так что каб яна давайте. выконвала свои функции. Да. Про прокуратуру и суды Добра, что я делать? адкажу, бо у Мікалая была большая магчымасць адказваць без того, каб Ну, его давайте, перапыняць. але давайте по сутности Суды, просто. Па судах. Конечно, рэфармаванне судовай сістэмы. У маёй праграме ёсць ввядзенне судоў прысяжных, бо сёння мы Мгм. Бачым, што калі чалавек прайшоў праз вось гэта этап расследавання, калі яму ўжо сфабрыкавалі, там, напісалі справу ў працэсе расследавання, перадалі яе ў суд, верагоднасць апраўдання крайне мізэрная. Гэта там нейкія там сотыя працэнта тых спраў, якія даходзяць да судоў, яны пасля адкідваюцца, ідуць на перагляд альбо людзей апраўдваюць. А пры судах прысяжных такое будзе немагчыма. Гэта значыць падвысіць і якасць дзеянняў следчых органаў, бо той следчы будзе разумець, што немагчыма проста вось так, маючы знаёмства, дамовіцца з суддзём і правесці гэтую справу, атрымаць там чарговае падвышэнне па службе, бо вось так все прыгожа раскрыта, невінаватыя людзі накіраваныя за краты. А з тымі суддзямі, якія ўжо зараз ёсць, таксама трэба будзе праводзіць пераатэстацыю і ў першую чаргу глядзець на ось велізарную армію суддзяў, задзейнічаных у палітычным пераследзе. Все гэтыя прозвішчы ёсць, на жаль, десяткі тысячаў адміністрацыйных, а і нават крымінальных спраў. Як правіла, ставяць адных і тых жа беспрынцыпных асобаў, іх выдзяляюць у кожным буйным горадзе, такія ёсць у судах там і гарадскіх, і раённых, якім аддаюць справы гэтых актывістаў, яны штампуюць ім велізарныя штрафы і суткі без разгляда. Такія людзі не маюць права далей знаходзіцца ў судовай сістэме, яны ся цалкам дыскрэдытавалі. Скажите, а их трэба судить? І Вот іх этих людей. Ну, судить, конечно, суд — это разбіраць гэтыя справы. Пасля, калі яны, гэтыя справы будуць даведзены да суда, калі будзе даказаны зговар, калі насамрэч яны самі пойдуць адзін аднога здаваць. Эта сістэма вельмі хутка пасыпецца падчас пераменаў і будуць казаць: «Так, мне звонили з адміністрацыі, пісалі вось літаральна, колькі якому актывісту даць сутак там, ці міліцыя гэтым займалася». Самі адзін аднога паздаюць. І незалежны суд ужо дасць пасля ацэнку, хто там больш вінаваты, хто менш вінаваты. А па тых суддзях, якія могуць быць высокакласнымі юрыстамі, але былі занятыя там в іншых гаспадарчых, эканамічных там і іншых справах, крымінальных, можа быць, дзе не даходзіла да палітыкі, конечно, яны маюць права пасля ператэстацыі працягваць займаць свае пасады, но аднаўленне судовай сістэмы патрэбна. Патрэбна новыя кадры. Глядите, тему судовую раскрыли, да, про Белпошту не будем вспоминать, с прокуратурой что рабіць? Прокуратура Вот мусіць коротко. У нас Глядите, вот теперь ее трэба разогнать, вот тут просто конкретное пытанне. Их просто распустить и заново набрать, ці что? Ну, і зноў, там людзі не ведаюць, чым яны займаюцца. Просто яны празябаюць, там таксама могуць быць высокакласныя юрысты, но яны не задзейнічаны. Трэба пракуратуры вярнуць ейныя функцыі, паўнамоцтва, якія былі атабраны яшчэ там літаральна 10, 15, 20 гадоў таму, калі насамрэч яны маглі ажыццяўляць надзор за выкананнем Закона. заканадаўства. Як толькі яны гэта атрымаюць, я перакананы, людзі, які там ёсць, яны здолеюць рэалізаваць эту задачу. Дзякую. Микола. Ну, давайте начнем, когда мы говорим о судах, первое, что мы должны сделать, это обеспечить их независимость. Телефонное право – это то, как раз, что перестает нам считать судей судьями. Смотрите, Они вот до сегодняшнего многие, дня я перебью вас, Николай, появляются- смотрите, многие говорят вот эту фразу: «Нам надо добиться вот независимости судей». А как? Вот что можно сделать? А для этого президент не, они не должны зависеть от власти. Понимаете, вот что такое независимый? Это когда власть не в состоянии повлиять ни на назначение, ни на то, чтобы Кто убрали. должен назначать Значит, судей? это, наверное, должны быть, не наверное, а должны быть высококвалифицированные судьи. И прежде чем вот собрать... Вот сейчас Украина столкнулась с этой проблемой, да, и мы видим, как тяжело у них идет. Там И у нас коррупция, там тоже так же телефонное будет, право. я У нас думаю. все то же самое, да. Может быть, оно не настолько ярко, но мы видим, как тяжело и болезненно они вот это все ломают и пытаются к этому подойти. И нам придется пройти этот путь, никуда нам не деться. Да, Поэтому смотрите, а кто переаттестация. Кто должен назначать судей? Переаттестация, и кто их назначает тогда? Переаттестация. Наверное, все-таки должен быть какой-то совет, чтобы, ну, выделил каких-то людей, да, из этой А среды, какой да, совет? достаточно. Вот вы говорите, Но мне должен быть сложно. Вы совет. хотите, чтобы я за 30 секунд сделал то, что Украина не может сделать уже за 9 лет? Вы хотите стать Я президентом? хочу стать президентом, поэтому я вам говорю, что Вот мы должны Ковалькова. сделать таким Готов. образом, да, чтобы суд стал независимым, чтобы они прошли переаттестацию и сдали экзамены таким образом, чтобы подтвердить свою квалификацию. Это в обязательном порядке. Лица, которые, как вот Юрась говорил, замечены в фабрикации дел, там вот закрывание глаза на вот эти сфабрикованные дела, административные, уголовные, они должны быть безусловно уволены, да? Опять же, кем уволены? Опять же, это должен делать вот эта квалификационная комиссия, которая оценит, ведь мы же получаем много приговоров и много решений. Мы отправили в Комитет по правам человека ООН, да, откуда получили ответы, где говорят, это же невозможно, да, заключение. Вот у нас уже есть от чего отталкиваться на сегодняшний день, да. А кроме этого, у нас мы же видим о том, что суд у нас имеет такой уклон обвинительный. У нас Дел, которые оправдательных приговоров меньше, чем при Сталине было. Об этом уже говорят. Это не То только есть, наша если ты беда. попал Да. в жернова, уже оттуда Совершенно выбраться верно. невозможно, И да. Это второе. И, наконец, опять же, надо посмотреть, с чего у нас формируются суды. Вот давайте посмотрим, из кого у нас формируются судьи. Это из кого? Это судебные секретари постепенно становятся судьями, это основная. Либо Вы понимаете, они помощники, да. настолько там вот переплелись, да, а после, учитывая вот обстоятельства, в которых мы существуем, они уже переплелись и с прокуратурой, и с МВД, и все это там как одна компания, одна шайка, они вместе отдыхают наверняка, да, там как-то они не берут на себя ответственность. Вот я как-то слушал одного специалиста, это касается России, но абсолютно и нас в том числе. У нас Ну, много если можно общего, коротко. Да. Так вот он говорит, это судья там, с именем, да, таким, и он говорит, что у нас судьи не выносят оправдательные приговоры или решения, да, потому что они не умеют их писать. Смотрите, а где их тогда брать? Ну, смотрите, все же учатся на юрфаке. Ну, вот Ольга тоже закончила юрфак, по-моему, даже в каком-то МВДшном учебном заведении, да? Получается, тогда, ну вот что, вот Ольгу тогда вычеркнуть из списка будущих судей, а других же нету. Есть, почему нету? Я Ну, а думаю, где их что можно набирать? Брать из среды адвокатов, есть хорошие юристы, да, среди просто квалифицированных юристов, если они занимаются в сфере там, экономических каких-то, да, почему нет? И я думаю, что эти люди вполне согласятся быть судьями, если им создать, во-первых, условия, а во-вторых, они всякий раз сталкиваются с этой несправедливостью, и, понимаете, вот не будет этого такого обвинительного уклона. Мы можем рассчитывать на то, что все-таки будет объективно. Это непростой и долгий процесс. Спасибо. Юрист Ольга Ковалькова, что Вось тут ответит? так доўга абмяркоўвалі пытанне, дзе ж браць суддзяў. Ну реально Ну, да. праблема гэта не назначаць суддзяў, а абіраць іх. Гэта першае, што павінна Глядзіце, стаяць. а хто мусіць Людзі абіраць? павінны абіраць суддзі на той тэрыторыі, на якой яны пражываюць. І гэта нармальная практыка. Скажите, а ну, с якім механізмом? То бок ідуць выборы президента и заодно давайте Паралельна, выберем так, судей. Гэта практыка не толькі, пра якую я кажу, яна ёсць у шмат у якіх краінах. Суддзі мусяць рабіць праймерыз тады ці? Не, вылучацца, як і у дэпутаты людзі мясцовыя вылучаюцца, у мэры людзі Категорически не вылучаюцца. согласен. Можна бы не пагаджацца, Мікалай, Дзякую. але пакуль суддзяў, мэраў гарадоў, дэпутатаў назначае прэзідэнт, Вольга, пра ну, вот глядзіце. незалежнасць нельга казаць. Пачакайце, я дакажу. Калі адзін чалавек назначае, і гэтыя людзі перад ім адказныя, яны будуць выконваць все, што ім кажуць. А калі іх абіраюць людзі, яны адказныя перад людзьмі у першую чаргу. І ў гэтым выпадку яны могуць быць і павінны быць незалежнымі. Іх на другі тэрмін не беруць, яны не змогуць працаваць далей. Вольга, глядзіце, вось у 94 годзе краіна абрала прэзідэнта, і тое, што вы балатуецеся, да, падказвае мне, што вы лічыце, што гэта не самы лепшы быў прэзідэнт. Тое ж самае можа быць і з суддзямі. Да, вот у Николая я вижу скепсис. Если мы будем Ну, выбирать Большой судей, скепсис. Ну, это же не давайте- значит, что мы выберем лучшего судью. Может быть, это будет лучший, кто обещает что-то хорошее. Слушайте, Типа, ну мы же обираем- судья Почекайте. скажет, при мне будет 75% оправдательных. Пачакайце, для таго, каб балатавацца ў суддзі, трэба мець кваліфікацыю. Нельга, знаете, што мы зараз што распавядаем пра тое, што любы чалавек з вуліцы прыйдзе і будзе балатавацца ў суддзі? Ну, слушайте, не смешите мяне. Ну, как бы это Ну, же не про гэта понятно. размова. Оля, но когда мы давайте, говорим Николай. о независимом суде, мы говорим о независимом суде, который руководствуется только законом. Конечно. Когда судья начнет руководствоваться, нравится он этим людям, которые его избирают, или не Ну, нравится, это реально? Не, пачакайце, какая-то независимость. пачакайце, Это так, а як ён- анахронизм, который Не, я не человечество згодна. уже прошло, А як ён и не к этому будзе, не надо як ён не возвращаться. будзе кіравацца законам? У нас усе ў краіне павінны кіравацца законам. Прычым тут людзі? Я памятаю яшчэ савецкія часы, таксама мы это все узгадывалі. З чаго пачалі, тым і заканчиваем. Разам з бацькамі, калі хадзілі на выбары, там насамрэч в бюлетэнях былі суддзі. Вот советская система проводила выборы суддзяў. Ну, такое было. І так, Це нармальная такое было, но практика. Это было безальтэрнатыўныя выбары, дзе нават і ў дэпутаты там балатаваліся Все ўжо ж таки фактычна ненармальная прызначаныя практика. людзі. У Нет. Руха за свабоду ёсць судовая сістэма судовай Ва ўсіх рэформы. ёсць у нас І таксама. там прапісана, што насамрэч мусіць быць судовая калегія першасна створана з прафесіяналаў, якая надалей ўжо атэстуе, абірае і дае вось, ну, дэ-факта ліцэнзію на права занятка судовай дзейнасцю. І нясе адказнасць за тых суддзяў, якія пазней прызначаюцца. То есть Але ж фактычна судовая это калегія і цяпер унутраная ёсць. Но Калі не Не, памыляюсь. па разгляду справы ёсць. Так, это па разгляду, па пераразгляду, но па найму на працу гэтым, абсалютна справядліва Мікалай сказал, займаецца выключна вертыкаль улады і асабіста Аляксандр Лукашэнка. Такога не павінна быць. Вось уся Каждого розніца. Судью назначает президент. Это, конечно, И освобождает. Это неправильно. Давайте с судами закончили. Но Не что я могу закончили, сказать по конечно. Выніках того, что не закончили? Я предлагаю автору вопроса просто зайти на сайт president21by.org и выбрать, вот кто по душе. Профессионала. И кого посчитает нужным. Смотрите, очень интересный следующий вопрос. Потом будет по COVID, он такой, я считаю, что несерьезный, хотелось бы, чтобы серьезнее задавали вопросы люди, да. Смотрите, ну вот здесь очень интересное такое прикольное пытанне, да. Человек пишет, Николай пишет: «Лично я считаю, что оппозиционные кандидаты должны за закрытыми дверями бросить жребий между собой. К примеру, кто вытащил маленькую спичку, и тот, значит, идет кандидатом от оппозиции. А кто Я думаю, большую? Сейчас не то время, чтобы вести такие дебаты. Ваши дебаты смотрят мало людей, да. Скажите, а была у А вас есть идея? спички, есть спички, Да. давайте. Ну, давайте не у нас, да, давайте А что вы мы не возьмем ответственность принять Вот, решение в Могилеве. Гэта ўсё пра наш народ, які Да, боится браць адказнасць на сябе Он і такой. Перакладае адказнасць на аднаго чалавека. Вот этот месія прыйдзе, за яго ўсё зробіць. Ольга, Ольга, глядите, у мы нас всё ж таки, народ за 350 баксов вообще молится на такую работу, вы не поверите. Да, я Як бы там думаю, не што Так было, так і что ёсць. народ такой, да. Сённяшні кіраўнік толькі вось так гаворыць, што, ну, прабачце, мы за зачыненымі дзвярыма разам з Лідай Ермошынай вырашылі, і вось я ізноў выцягнуў тую запалку, 5 гадоў буду вашым Не наш прэзідэнтам. путь. У нас не такі падыход, таму мы праводзім праймерыз, каб даць магчымасць людзям пазнаёміцца. Это вельмі было цудоўна на самым першым этапе, калі мы ездзілі па рэгіёнах, людзі прыходзілі розныя, задавалі пытанні. Ну, вот коронавірус это все, конечно, спыніў. Зараз адмаўляемся, но прамы эфір, колькі б там не было, прыходзьце, глядзіце, мы выкарыстоўваем розныя пляцоўкі, будзем яшчэ не толькі ў Магілёве, па іншых гарадах на такія онлайн-студыі прыедзем, можам пра мясцовую праблематыку размаўляць. Трэба рабіць свядомы выбар, паглядзець, ацэніць, хто што прапануе, як, за якія каштоўнасці выступае і гэтак далей, каб бо пасля на наступныя 5 гадоў не рваць на сабе валасы, што вось зрабілі не той выбар і зноў там ці за вас нехта зрабіў гэты выбар за зачыненымі дзвярыма. Калі ласка, Зразумела. будьце Ну, актыўнымі. Я думаю, что все пагодзяцца с Юрасем, ці нехта будзе выступаць за спичку. Но мне падаецца, і ён Ну нет, конечно. абгрунтавана Мы ўсе падпісалі адказаў пагадненне, абсалютова. дзякуючы якому мы тут знаходзімся. Тем более і есть пагадненне. Глядзіце, наступнае пытанне по COVID-19 от Вячеслава. На вашу думку, колькі яшчэ тысячаў хворых трэба, каб улада прызнала эпідэмію, на які б дзень увялі карантын афіцыйна вы самі? Дарэчы, класнае пытанне. Калі б вы былі прэзідэнтамі, да? Што б вы рабілі ў дадзенай сітуацыі? Ну, тут пытанне, конечно, ёсць краіны, якія ад пачатку адрэагавалі на гэта. Трэба было ўжо ад пачатку, калі ўжо стала у нас мы даведаліся пра тое, што сітуацыя такая ў свеце ёсць такі вірус, рыхтавацца і забяспечваць нашу краіну маскамі, сродкамі абароны, камбінезонамі для лекараў. Это першасна, пакуль яшчэ не было проста выпадкаў. Калі ўжо з'явіўся першы выпадак, трэба ўводзіць карантынныя меры, гэта зачыняць межы, каб новыя выпадкі каранавірусу не з'яўляліся, што не было зроблена ў Беларусі. Гэта карантын у школах, і гэта немагчымасць працы вось кіно, тэатру, месцаў, якіх збіраюцца людзі, і забарона на правядзенне масавых Скажите, мерапрыемстваў. А карантын от Ольги Ковальковой тягнуўся бы колькі? Я думаю, 2 месяцы. Мінімум Зразумела. 2 месяцы, але Дзякую. гэта не карантын, ведаеце, забараніць. Ёсць розныя, у Грузіі, напрыклад, уведзеныя чрезвычайнае становішча, калі там увогуле каменданцкі час, і, ну, я не лічу, што гэта эфектыўныя меры, вось, супраць. якія я б уводзіла на такім высокім узроўні. Я лічу, што вось тое, што агучыла, гэта забарона на масавыя мерапрыемствы, карантын у школах, магчымасць перавядзення на удалёнку тых арганізацый, якія могуць гэта зрабіць, і вось забеспячэнне лекараў тымі сродкамі, якія магчымы, да, каб яны камфортна выконвалі свае абавязкі, гэтага было б дастаткова, каб мы проста не вось так. набіралі, да, колькасць захварэўшых, а каб гэта было роўна і мы выйшлі з гэтага, таму што ўсе краіны з гэтым сутыкаюцца у незалежнасці ад таго, якія карантынныя меры яны уводзяць, і гэта ўплывае ўсё ж такі на эканоміку і Зразумела, важна. Пра гэта давайте мы І, пазней нет, дайте я скажу, пагутарым. Просто важно, что я бы зрабіла, что парад, напрыклад, і суботнікі я б не праводзіла дакладна, потому что бяспека і жыццё Ну, калі у вас чалавека каранцін, гэта гэта важно. Ну, аўтаматычна выключае, конечно. Спадар Николай. Я вам скажу, что не будучи президентом, мы в начале февраля обратились и в МИД, и с тем, чтобы прекратить авиасообщение с Китаем. У нас еще не было ни одного зараженного. Мы уже отправили туда бумагу о том, что запрос или требование, это можно, наверное, найти у нас на странице в Ну, Фейсбуке. в итоге он прилетел из Ирана. А он в итоге он прилетел из Ирана, но мы же понимаем о том, что на тот момент, когда посылали, мы только знали, что только в Китае это. И когда разумные люди, ну, мы, конечно, могли бы еще 99 стран включить потенциально опасных, но для нормальных государственных органов они же отслеживают ситуацию, в том числе и Министерство иностранных дел, да. И как только они узнали о том, что вспышка в Иране, значит, надо было останавливать это и авиасообщение с Ираном, или, по крайней мере, обследовать. И мы получили ответ о том, что все под контролем, он у нас есть. Это я вам просто говорю, что надо было делать. Смотрите, А вообще- следующий шаг был бы у вас какой? Я так понимаю, что закрыли бы авиасообщение, закрыли бы границы, наверное, а вот карантинные меры вводили бы? Безусловно, Может быть, комендантский час? Я думаю, что это вопрос специалистов. Есть у нас специалисты, которые в состоянии принять эти решения. Но мы уже сейчас видим, да, где прошло относительно безболезненно, да, везде есть жертва, да, везде есть вспышки, где-то больше, где-то меньше. В Германии меньше, там, или легче они справились, да, в Италии совсем другая ситуация, или там в Испании, скажем. Поэтому, безусловно, мы должны были идти вот этим путем. Вводить разумный карантин, и, наверное, мы не можем всех в карантин, хлебозаводы должны работать. Да? Там Смотрите, а еще карантин что-то. На какое время? До тех пор, пока мы не пройдем пик и не выйдем на вот это Ну, плато, о котором говорила смотрите, Ольга, ну, чтобы Ольга это было говорит- относительно безопасно, чтобы Ольга говорит, 2 медицина месяца. имела, ну, Ольга, может быть, у нее познание в медицине больше. Вот значит, нашей команде посчитали, опять же, это у нас есть на сайте, можно посмотреть график, да, вот они математически посчитали, и по выкладкам, нашим выкладкам Объединенной гражданской партии, вот на 9 мая должно быть 245 тысяч заболевших. Это большая сумма, количество, да, цифра громадная. Поэтому, ну, это так посчитали. Мы вынуждены, не вынуждены, мы посчитали возможным ознакомить общественность. Поэтому, когда у нас совсем маленькие цифры, и при этом мы слышим о том, что больницы переполнены, Мы ну, просто не верим. сразу вопрос такой. Потому что Беларусь же, она, как и все, белорус, он не отличается от поляка, скажем, от француза или от итальянца. Да, И законы, понятно. они Скорее всего, все-таки статистика будет сохраняются. та же Поэтому, да. Ответ есть. Юрась Губаревич. Ну, пытанне гучала так: калі б вы былі прэзідэнтам, ці вялі бы каранцін? Ну, калі б я быў прэзідэнтам, ўжо да гэтага моманту Болезнь была б не зусім было. Іншая сітуацыя в эканоміцы, якая б дазволіла прымаць такія меры. Но мы не будзем займацца тэорыяй, маем тое, што маем, і сённяшні прэзідэнт, пры ўсёй яго там, напэўна, не адпаведнасці там разумення сітуацыі, ён мае гэтыя лічбы, што беларуская эканоміка не выцягне. Он давёл ее просто до такога стану, што она не выцягне ўвядзенне каранціну, калі спыніцца Ну, вытворчасць. Я вас перебью про это, кстати, открыто пишет Вашингтон-Пост, да, они сегодня, по-моему, выдали статью, да, что Лукашенко просто прячет карантин, данные по карантину, потому что бездарна кіруе эканомікай. Ну, да? абсолютно Даже верно. Как бы тут американцы про это ёсць пишут. Разуменне, што это не выцягваецца ось так, як это рабілася там, напрыклад, в Штатах, альбо ў Германії, альбо ў іншых краінах, якіх ёсць запас трываласці. Але то, што ўлада магла зрабіць на сённяшні дзень і не зрабіла, гэта абсалютна не бездарнасць, это злачынства. Перадусім, это нармальнае інфармавальнае насельніцтва. Гэта запас вось гэтых медычных сродкаў, каб забяспечыць лякарні. Чаму грамадскія арганізацыі, ініцыятывы займаюцца пастаўкай, пошукам вось гэтых масак? Волонтеры, да. І волонтеры, а абсалютна дзяржава самаўхілілася, она не знаходзіць дзеля таго магчымасць. Пра парад, які было сказана, суботнік. Школы. Люди сами проголосовали ногами, не повели своих детей в школы, хотя Лукашенко еще ось на гэтым тыдні, там, у нядзелю заявлял, что все, с понедельника все учиться. Я не ведаю, ці он накіраваў свайго Колю вучыцца. Но люди разумеюць, что детей нельга досылать вот в этой ситуации. Вы ведаеце, а у меня такое будзе да вас пытанне. А як вы ставіцеся вось да гэтых валанцёраў, якія дапамагаюць зараз лекарням? Вам не падаецца, што они якраз таки працуюць на рэжым? Яны працуюць на здароўе, перадусім, наших людзей, на Глядзіце, абарону медыкаў. Глядзіце, потым Ну, эпидемия не. скончится, и президент скажет: Не, «Смотрите, вы я что, молодец, вы я что, вот дал возможность активистам». Лекары цудоўна помочь. ведаюць, дзякуючы каму яны атрымліваюць гэта абсталяванне. Мы самі з'яўляемся такімі валанцёрамі. Глядзіце, але не факт, что перед лекары за вас проголосуют потом. Ну, давайте не будем оценивать какие тэарэтычныя схемы. Перад тым, як прыйсці ў гэтую студыю, мы самі вось кааліцыяй выйшлі да вакзалу ў Магілёве, раздалі такія маски людзям, перадусім сталага веку, якія вымушаны карыстацца грамадскім транспартам. Яны сядзяць в гэтым памяшканні вакзала адзін каля аднаго, праз аднаго добра калі, а то адзін з трох мае вось гэтую абарону, пастаянна сядаюць у гэты скучаны вагон, і ніякай абароны, яны не паінфармаваныя. Улада могла бы сама наладзіць раздачу. Калі не зачынілі метро, там, як у Киеве, калі не адмяняюць этой электрацыі, калі не вводят жорсткі каранцін, пускайце сродкі на тое, каб кожны пасажыр перад тым, як вайсці ў вагон, меў гэтую маску і пасля ехаў, не заражаючы іншых і сам не атрымліваючы хваробу. Юрась, Мы гэта робім замест дзяржавы. А ваш каранцін, ён бы доўжыўся колькі? Я не казаў пра каранцін. Я казаў пра тыя меры, якія можна прымаць без увядзення каранціну. То бок можна было карантин вообще не уводить? Жорсткі каранцін на сёння эканоміка не выцягне. Калі б Ну, я я быў не ужо згодна. прэзідэнтам не Я не першы згодна, тэрмін, абсолютно. была б Зараз іншая будзем пра гэта сітуацыя ў гаварыць. эканоміцы. Дзякуй вялікі. Юрась Да. сказаў вельмі файную рэч. Давайте закроем ситуацию с волонтерами, да, потому что, ну, тут может быть, не наша тэма. Глядзіце, я уже думал, что не буду задавать гэтае пытанне, тым не менш, зараз яно паўстае. Эканоміка Магілёўскай области, не ведаеце вы ці не, на 75% залежыць ад России. России. Просто завязана на Россию. 75% всего, что тут робіцца, вот лифтовый завод, там, любой завод самый беспаковый, да, Поставки. Мгм. 75% поставок ідзе ў Россию. Калі мы вводим карантин, Юрась трапна заўважыў, што эканоміка, ну, прынамсі, Магілёўскай вобласці, дакладна мы ведаем, яна б не выцягнула, таму што металургічны завод на сёння магілёўскі спыніўся. Всё. Почему? Вопрос. Так а грузоперевозки працуюць. Потому При что чём тут никто не Закрыто. покупает. Нет, закрытая граница с Россией. Дзе зачынена? Не, грузоперевозки працуюць. А причем тут для Ну, глядзіце. пасажырапатока зачынены межы, але працуюць грузоперевозки зараз. Спадарыня Ольга, Мгм. можа, адкрыю нейкі сакрэт. Я в інтэрнэт-краме замовіў адзін тавар из России, расійскай вытворчасці, і інтэрнэт-крама месяц мне тэлефануе, кажа, што не ездит У машины, мяне сябра не працуе, пропускают толькі машины. вярнуўся з рэйсу. Ну, вот бачыце, а вот Ну, в просто я вам Могилевской, бачыце, как в Могилевской области. Трэба вот ведаць дарогі просто. по-разному. Вы тут Цалкам мясцовыя, верагодна. да. І глядзіце, вось калі мы вводим карантин на 2 месяца, экономика Могилевской области тогда спыняецца на 2 месяца, и что? Где взять грошы? Эканоміка не спыняецца. Слухайце, Лукашенко зараз ставіць нас перад такім лжывым выбарам: каранцін ці жыццё ці эканоміка. А грошы ў Беларусі ёсць. Прэзідэнцкі фонд, які ў гэтым годзе ў два разы больш, чым у прошлым годзе. Адмовіцца ад парады за мільён даляраў, накіраваць гэтыя грошы на падтрымку грамадзян і бізнесу, гэта не на год, не на 5 гадоў, трэба зараз падтрымліваць сем'і. Ну, ведаеце, гэта не такія грошы, якія б выратавалі б Магілёўскую область. На які Просто. час? Мы про які час зараз з вами кажам, што вы кажаце, за 2 месяцы. месяца, Так, да. так а што вы хочаце сказаць, што Беларусь не знойдзе сёння з тых падаткаў, які мы аплочваем, і не пераразмяркуе гэтыя грошы для таго, каб сёння накіраваць гэтыя грошы назад людзям? У Я не знаю. Першы Вы хочаце раз, быць прэзідэнтам, можа, вы знойдзеце. Это у нас падае першы раз, абсталяванне, да, першы бывае. раз, калі першы раз, не калі вытрымлівае. беларусам спатрэбілася сапраўды падтрымка дзяржавы, і яна сёння кажа, што ледзь мы не можам. Так а куды мы аплочваем падаткі? Дзе нашы грошы? Где? Я вам скажу, Николай. что да, вы правы, что, может быть, и не выдержит, но я при этом хочу сказать, что вот я недавно читал анализ, да, из Восточной Европы, да, труднее всего переживут вот этот коронавирус, вот эти все карантины, все вот эти абмежаванні, это Беларусь и Россия. Можно сделать 1000 лифтов, но надо понимать, кто их купит. Понимаете? Вот если есть спрос, то я вас уверяю, найдут способ туда завести. Поэтому дело не в том, что как мы завязаны или не завязаны, а дело спроса. И по поводу металлургического завода я тоже вас спросил, в связи с чем он? Потому что заболели рабочие? Нет. Или нет, потому нет. что некуда девать, их нет, продукция нет не сырья, востребована? Нет сырья и, соответственно, и некуда и продукцию. Но просто потребитель все. Потребитель сидит дома в Москве и не выходит. И с этим вопросом надо разбираться. То же самое наши гиганты. Я имею в виду и МАЗ, я имею в виду и БелАЗ, я имею в виду, да, тракторный завод. Конечно, могут люди работать, ведь многие экономисты говорят, что они на грани рентабельности, а некоторые даже в минус работают. Просто мы дошли до такого состояния экономики, когда мы начинаем работать в минус, понимаете? И можем мы, конечно, не останавливать, жечь энергию, там, подвергать опасности. То есть я к чему говорю? Я не говорю, что это надо останавливать. Я просто говорю, что к этому нужно относиться разумно. И если вот эта продукция предприятия востребована на рынке, если предприятие способно, ведь не все же остановилось везде, в любой стране есть производства, на которых люди работают, да, где они там, может быть, переформатируют эту работу, делают какую-то безопасную дистанцию, обеспечивают людей масками, обеспечивают людей перчатками, обеспечивают людей санитайзерами, где люди ответственно, ну, они работают. Не все предприятия остановлены. Когда мы говорим, вот остановим. Николай, ну, слушайте, назовите мне страну, где все остановилось. Смотрите, но в любом случае вы бы все-таки вводили карантин. Я думаю, что да, карантин, по крайней мере, был бы запрет на массовые мероприятия, это однозначно. Наверное, был бы запрет на те заведения, ведь когда мы говорим, мы же не всегда имеем в виду промышленные предприятия. У нас же есть много бизнесов, которые связаны, там, не знаю, с каким-то массовым скоплением людей. Да? Наверное, стоило бы обратить внимание или как-то обозначить для вот кафе, ресторан. Я понимаю, это сложно, но тем не менее бизнес не может служить источником заражения, с одной стороны, и бизнес должен рассчитывать на помощь государства с другой стороны. Потому что я считаю, что государство может снизить налоги на землю. Многие бизнесы аренды. Предложить какие-то инструменты. Да, понятно. Да, обязательно. Смотрите, ответ есть. Вы знаете, мы уже работаем 1:20. Пора уже немножко нам по чуть-чуть закругляться. Все уже устали. Это очевидно, это заметно. Смотрите, ну вот есть еще пара вопросов, которые вот я бы хотел все-таки вам задать. Да? Тем более здесь звучали такие слова, что вот, типа надо, чтобы вот было там для судей какая-то структура, еще для чего-то. Вот надо, чтобы было, надо, чтобы было. Вопрос, кто это будет создавать. И вот у меня вопрос какой? Вот, а есть у вас какая-то команда? Вот я сейчас не буду называть название политических каких-то организаций, да, но помните, у Зенона Позняка, при Зеноне Позняке была такая вот интересная штука, как альтернативный Совмин, по-моему, да, альтернативный УРАД, да, правительство, да, как бы теневое правительство это называлось, да. И он говорит, что в любой момент мы можем вот своим кабинетом прийти и не просто говорить, что вот надо, чтобы сделали то-то, то-то и то-то. Они говорят, что типа и вот этот человек принимает вот этот вот закон, он начинает работать и будет то-то, то-то и то-то. Вот у вас есть какая-то готовая команда? Вот, грубо говоря, вот вы завтра приходите президентом и говорите, что я хочу, чтобы мой Совмин был. Вот, все вот эти вот министры, у этих министров есть еще какие-то назначенцы, и, грубо говоря, вот целиком система власти готова. Вот у кого-то есть? Юрась, давайте. Я откажу, конечно, есть. И мы, як Рух за свободу, еще вот там с 2010 года працуем над такой комплексной народной программой, и порядка 40 экспертов в разных сферах, там экономика, социальная, экология и так далее, в этом задейничаны. Частка людей, конечно, на сегодня публично не назове свои имена, бо они знаходяться внутри там системы адукації, наприклад. Это люди, які викладають в ВНУ, і вони розуміють, що коли їхнє прозвище буде зв'язано з політичною діяльністю, то натурально, що на завтра это будет беспрацоўнае. І для нас вельмі важна, каб люди заставаліся в той сфері, в якой яны спецыялізуюцца. Бо тэарэтыкі, якія адарваны, там, напрыклад, ад кіравання эканомікай там, ці ваеннай сферы, уже 10 там, ці 15 гадоў, ну, ягоныя веды ўжо не маюць такой вартасці. І это одна частка. Другая частка — это маладыя людзі, якія атрымліваюць і атрымалі адукацыю у найлепшых ВНУ Европы альбо ЗША. А вы З імі реально ёсць сувязь. А вы Так. разлічваеце на З імі ёсць сувязь, і я разлічваю на іх вяртанне, бо каманда будучыні Беларусі — это мусіць быць каманда маладых. Нельга рабіць ставку на людзей, якія выйшлі на пенсію яшчэ ў 90-х. Там, да, яны калісьці былі свяціламі там кожнай сваёй Юрась, сферы, я вас но яны перебью давно и уже задам не вам, займаюцца гэтымі задам тэматыкамі. вам, можа, такое вот непрыемнае пытанне. Скажите, а не атрымаецца, вот, што тыя маладыя людзі, якія засталіся ў Беларусі, да, станут аутсайдерами? Вот они тут змагаліся з гэтым крывавым рэжымам, кто-то поехал у Польшу вучыцца, и потом Губарэвіч приходит и говорит, что, пацаны, вот вы отойдите, вот зараз приедут там люди, якія скончылі там университет, вот хай яны кіруюць. Конечно, жыццё такое, што агульнай справядлівасці такого панятка няма. І тут важна мець пэўны канкурэнтны падыход, каб на лепшае месцы траплялі лепшыя. То есть роўныя умовы для ўсіх на старце, але калі ты рэальны прафесіянал у сваёй сферы і можаш с аддачай працаваць на развіццё нейкай справы, і ты першы, лепшы сярод роўных, то гэта тваё месца. Вось мой падыход абсалютна такі. То есть нельга па сувязях нейкіх, знаёмству там ці па нейкіх былых заслугах там, якія былі даўно-даўно, людзей прызначаць, даваць ім гэтую адказнасць. Няхай будзе конкурсны падыход. Зразумела. Спадар Мікола. Безусловно, мы в состоянии организовать такое правительство. Я вам скажу, что мы одна из Смотрите, вы говорите, способны сформировать, да? Да, Но они сейчас уже есть? Вот есть люди, которые Ну, ведут сейчас, какие-то наработки? сейчас у нас команда экспертного уровня. Я, наверное, мог бы сказать тоже таким тоном о том, что мы просто не хотим говорить эти фамилии, да, но я, наверное, так не скажу. Я скажу, что на сегодняшний день у нас есть команда экспертов, которая в Ну, теме, можно в теме, фамилии в той, назвать, так, могу, Николай? Могу, конечно, могу. Ну, допустим, я вам скажу, что член нашей партии Чигирь, Михаил Чигирь. Можно сказать о том, что Ну, он давно он уже, пенсионер. Он давно пенсионер, но он, я встречаюсь, мы часто разговариваем, и Шлындиков, да, и тот же Богданкевич, все то же самое. Но это те люди, Ну, которые если мы, были при если власти. Мы посмотрим на СМИ, да, это именно к этим людям обращаются за экспертным мнением. Именно эти люди могут оценить ту или иную, если мы посмотрим, ту или иное состояние экономики. Юрась говорит, Юрась, конечно, скептично потому на что это везде, глядит. Везде там у нас Я перакананы, рух за свободу. Будучыню Беларусі мусіць рабіць маладая Значит, каманда. Это однозначно. безусловно, Иначе я не Аргумент. спорю, я не спорю с этим. Но Ніяк. для того, чтобы сформировать команду, надо человек экспертного уровня, который в теме, если это экономический, вот министр труда Соснов, да, наверное, он специалист в этом, и он в состоянии оценить. Мы же не Ну, и он обойдемся, со мы же, скандалом уходил. да, мы же, Но 20 подождите, годов не одну працуе. минуту, Ну, вот Юрась, а то сейчас начнем фамилии спрашивать, ты поаккуратнее. Я сказал. А то сейчас возьмем и спросим фамилии вот этих людей, которые в партизанском отряде. Не, ну, давайте Да, спросим. Давайте спросим. Поэтому вот мне не хочется просто Нет, доходить до этого. я понял. Но я Две концепции, просто да. к тому, да, что каждый из этих людей следит за вот отраслью, да, и мы не обойдемся без тех людей, которые уже работают в правительстве. Нам не обойтись без чиновников. Нам надо значит, из общего числа выбрать тех, которые способны провести реформы. У нас есть программа структурных реформ, да, и, конечно, она предполагает реализацию ее не одного, не пяти, не 10 человек. Понятно. Это должна Даем быть щас, большая команда. слово Ольге Ковальковой. Я понял. Просто есть вот пока две концепции. Юрась Губаревич за то, чтобы молодежь, в том числе и та, которая уехала учиться куда-то за границу, возвращалась, и молодежь правила. Вы делаете ставку на бывших министров. Да, их у вас много. Нет, я хочу, да, и на тех, которые уже сейчас работают Да, в и аппарате правительства, плюс оставить безусловно, номенклатуру, нам без них не условно обойтись. говоря. Понятно. Ольга Ковалькова, у вас третий путь или? Слухайте, вот ведаеце, што я вам скажу? Вот абсалютна схлусіць любых, хто сёння з палітычных партый ці арганізацый скажа, што ён у стане сёння сфармаваць полностью і замяніць усіх тых чыноўнікаў, якія ёсць зараз, я не любога, да? Сёння, магчыма, уся апазіцыя, і мы сёння сядзім тут, мы аб'яднаныя, у стане даць экспертаў высокага ўзроўню і людзей, якія працуюць на нашы праграмы, на нашы партыі, каб яны сталі асновай. Дзеючай сістэмы. Але я пагаджуся з Мікалаем, таму што я сама працавала на дзяржаўнай службе. Нельга сёння звольніць усіх людзей, сказаць: «Ідзіце, мы вас запоўнім новымі кадрамі». Мы павінны, это нереально просто. Ну, і там глядзіце, шмат людзей, якія сёння реально ведаюць, што рабіць. Адзінае, што ў іх няма магчымасці праявіць сваю ініцыятыву, ці яна наказуема ў гэтай унутранай сістэме. Яны дзейнічаюць толькі ў тых рамках, які ім дазволены. Але вельмі шмат людзей, якіх можна там пакінуць, бо яны сёння прафесіяналы і практыкі. І дадаць да гэтай сістэмы людзей, якія будуць кіраваць і выведуць краіну на іншы Зразумела. ўзровень Гэта прыгожа функцыянавання. ж гучыць, і вы нават прыгожа паказалі. Але глядзіце, тут прынцыповае пытанне якое. Вы перад эфірам казалі, што ідзеце як незалежны кандыдат. Плюс вы сустаршыня БХД. У вас, как у незалежнага кандыдата і як у сустаршыні БХД, в БХД ёсць людзі, вот кабінет Конечно, міністраў, якія вы конечно. бачыце? Конечно, есть. Люди, эксперты, Скажите, а і не гэта тэарэтыкі, а реально практыкі, людзі, якія працуюць у сваіх сферах. Глядзіце, а зараз. гэта тыя самыя людзі, пра якіх казаў Юрась Губарэвіч і Мікалай Казлоў, ці Я не гэта ведаю, пра кого казаў Юрась, але Студэнты Не, за граніцай, я думаю, што на іх Слухайце, ну, разлічваюць шмат хто. Ну, у меня Цалкам это не верагодна. Чакайце, студэнты. чакайце, ну, І студэнты- в адрозненне ад калегаў, у меня якраз вот калі тычыцца тых, хто застанецца там с этой сферы, у меня прынцыпова, што мусіць быць конкурсны падыход. Мы не павінны гарантаваць нікому гэтае месца, это мусіць быць спаборніцтва. Калі чалавек, ці ён в сённяшняй сістэме, калі ён не замараны там у карупцыйных схемах ці пераследу апазіцыі, што перадусім тычыцца сілавого блока всяго і там судова, ён мае права прэтэндаваць на гэтае месца, нават на нават падвышэнне мае права прэтэндаваць, нават ну, і зноў, сённяшні так, міністр. Конечно, но ён павінен прайсці праз конкурс. То есть тут не павінна быць каких-то гарантый ці адным, ці другім, што мы ўжо пайшлі і размеркавалі тут всё. Ага, зразумела, дзякую, Вольга. Да Слухайце, вас. ну, мне падаецца, тут мы не казалі пра тое, што хтосьці дае гарантыі тым людзям, якія там прыйдуць. Гэта павінны быць у першую чаргу прафесіяналы. Нельга сказаць: «Ведаеш, ты будзеш міністрам аховы здароўя, ты там толькі скончыў ВНУ», напрыклад. Ну, это нереально. Мы пра такія падыходы не кажам. Людзі павінны быць прафесіяналамі ў сваёй сферы. Ну, так глядзіце, ну, ось Каранік, ён же прафесіянал у сваёй сферы, і шмат хто яго хваліць, шмат хто яго не хваліць. Да? Вось ён бы впісаўся в ваш урад? Тыя падыходы, якія вось я не падзяляю тыя падыходы, якія ён зараз транслюе ў сувязі з каранавірусам. Гэта безадказныя паводзіны міністра аховы здароўя ў Але той ён сітуацыі, якая прафесіец. Ну так давайте ацэньваць усё ж такі падыходы не толькі прафесійныя, да, і пра тыя, якія я казала спачатку, што мы павінны зрабіць так, каб краіна пачала функцыянаваць з дэмакратычнымі падыходамі. Не вось гэтыя Ну, сядзяць глядзіце, але- міністры і прэзідэнт сядзіць, зразумела, тыкае ім, глядзіце, і яны не могуць нічога сказаць. Але цалкам верагодна, што пры дэмакратычным падыходзе все гэтыя людзі былі б зусім, яны б выглядалі зусім іначай. Але просто пад гэтым прэзідэнтам, ну, вось такі Каранік. Вполне возможно, но я вам скажу, что если он министр здравоохранения, он несет все же Отказывает. Ответственность. И когда он всеми силами пытается прикрыть человека, который его назначил, это девальвирует его как медика. Зразумела. То бок у Потому Караніка что больш шансаў пры Губарэвічы. При Губаревиче больше шансов, безусловно. Ну Это да. первое. И Ну, потому второе, что я они вам адмаўляюць скажу. Караніку. Я и сказал второе, про одну минуту, я все-таки запэцканасць закончу. злачынная справа. Ну, не трэба тут сваливать, вот как бы, и все радостно погодились. Не, Ну, А то, что не что раз. касается Говорите, урада, лукаво. Да, то я вам скажу, что у нас А вы есть супраць программа. Ну, Чакайце, а минуту. вы супраць Я Караніка? супраць людзей, якія запэцкаліся А, ў глядзіце, а нейкіх Каранік, злачынных схемах ён сённяшнім. запэцкаўся? Это будзе высвятляць незалежнае расследаванне і суд. Калі чалавек рэальна хаваў інфармацыю, з-за гэтага пацярпела велізарная колькасць беларусаў, бо то, што зараз адбываецца, вось схаванне галавы ў песок. У меня ёсць знаёмыя, якія па 2, па 3 тыдні не маюць магчымасці пры ўсёй сімптаматыцы атрымаць гэтыя 114 тэстаў на сёння адрапартавана па Беларусі зроблена. Каму яны зроблены это? На коронавирус тысяча, 114 тысяч там. Атачэнню вертыкалі, у нас вертыкалі столькі няма, на кожны дзень сабе па 5 тэстаў робяць. Ось гэта все пакрывае міністр Каранік. Яны рэпартуюць цудоўную ось эту ситуацию, картинку, как бы, но реальнасць іншая. Зразумела. І гэта Караніку злачынства. не повезло. Спадарства, будем заканчивать. Ну, калі Полторы быў Малашка гадзіны. ці Жарко, я думаю, Не тут еще повезло трэба было белорусам с Караником, понимаете? Каранику как раз повезло. Он Я в этом сидит у этого корыта, и там полная ложка. Не повезло белорусам, которые не знают, сколько заболело, не знают, сколько мест, И как спастись. И которые говорят, что всё Почему у безопасно. нас, несмотря ни на что, парады? Потому что Караник не может сказать президенту, что, слушайте, остановитесь, Это запредельно парад, конечно. Я с остановитесь. вами згодна. Спадарства, Он же давал когда-то клятву Гиппократа. Мы з вами працуем полторы гадзіны уже, да, апошняе пытанне, чыстая лірыка. Вот. Просто все, не будем больше клинчевать вообще никак. Скажите, як вы уяўляеце сабе вось пакаленне не СССР? Вось тыя, якія нарадзіліся там 99 год, там 2000, зараз ім 20 гадоў, да? Вось, якую музыку яны слухаюць? Вось вы слухаеце папулярную музыку? Там, может, Фейса кто-то из вас слухаў? Там, «Еду в магазин Гуччи в Санкт-Петербурге». Не знаете эту песню? Слухай, ну это зусім іншае пакаленне. Я лічу, што за імі реально будучыня ў Беларусі. Не, подождите, Ольга, я тоже лічу, что за ними по-любому мы умрем, они еще больше, за ними будущее не да. Но вы знаете о них что-то? Вот вы Конечно. Какую музыку слушаете? Вот ваши предпочтения какие? Я асабліва не слухаю музыку. Зусім? Всё, да. Телевизор не смотрите, газет не читаете? Гляжу навіны, бо трэба быць інфармаваным аб тым, што Мгм. Адбываецца, конечно. А як вы Фільмы лічыце, гляджу. Вось вы на одной мове размаўляеце з моладзю? Я лічу, што я да. Я не ведаю, як астатнія, але все ж таки я Николай. маладзейшая за Слушайте, іншых. я даже не буду из себя, ну, там, корчить, да, человека, который говорит с ними на одной музыке, на одном языке, Мгм. Слушает одну музыку, посещает одни и те же места. Все-таки разность поколения, она чувствуется. Поэтому, конечно, наверное, я знаю мало о Мгм. Молодежи, и я, ну, вынужден в этом признаться, иначе это будет ложь. Ответ. Юрась. Не скажешь за всю Беларусь. Тут как бы пытанне, конечно, такое складанае. Але, ну, напрыклад, у меня две дочки 2004 и 2008 года Они нараджэння. слушают LJ уже, наверное? Яны слушают тое, што мы не слухалі ў 90-х. Это я могу сказать Але однозначно. вы адсочваеце, чым яны займаюцца ці У не? меня уже нет. Ну, ось є густы, музыка, там, как бы, і мастацтва. ось тое, што ёсць вот эта паглыбленасць в інтэрнэт, в онлайн-камунікацыю, у нейкія там YouTube, нават і зноў вот пакаленне там тыя крыніцы інфармацыі, якія подпитываюць кожнае пакаленне, яны розныя. Там на наши там бацькі і так далей, это газеты, мы там уже хаця б, ну, зараз там нешта інтэрнэт і нейкія сучасныя электронныя медыа. Моладзь — это, напрыклад, больш відэа, яны візуалы, в адрозненне ад нас, якія там любяць больш пачытаць, напэўна, чым паслухаць і паглядзець. А тэлевізор, дарэчы, ўжо, напэўна, амаль ніхто не глядзіць, за выключэннем старэйшага Ну, пакалення. інтэрнэт, глядзіце, я да чаго І, веду. так, і ў Руху за свабоду вельмі шмат маладых, я не буду казаць пра ўзровень вось школьнікаў, падлеткаў, а вельмі шмат маладых людзей, якія прыходзяць до нас у моладзь Руху за свабоду, это абсалютна іншыя, я б сказал, таленавітыя людзі, якіх ва умовах сённяшняга рэжыму, ну, просто няма развіцця. І для чалавека заўсёды паўстае выбар, ці ён неяк уладкоўваецца тут і шукае сябе ў гэтай сістэме, ці ён, калі ён насамрэч мае талент і здольнасці, шукае шляхі на захад. Вось гэта праблема сённяшняга грамадства. Скажите, а у вас няма ўражання, што вось якраз такі вось гэтай моладзі вы не прапануеце просто нічога? Ну, у меня есть прапановы в У нас программе у и нас по таксама ёсць праграма пытаннях «Маладыя 328 хрысціянскія дэмакраты», і асобнае крыло, якое размеркаванне. займаецца. Глядзіце, ну вот вы сказали, что у вас Войска, Юрась, всего остального. вы говорите, у нас есть прапановы по 328, прабачце, но Вот это не дай бог, не дай бог, вось это гэтымі праблема. прапановамі гутарка ідзе пра гандаль наркотыкамі, я поясню, да, гэта статья Пра гандаль тых, каго судзяць не за гандаль, а за спажыванне. Вось гэта праблема. І калі мы ездзілі па рэгіёнах, маладыя людзі в кожным горадзе фактычна падыходзілі і нам публічна задавалі пытання вось на гэтых сустрэчах: «А што вы на гэты конт думаеце?» Бо нават я не скажу, што все яны там з'яўляюцца спажыўцамі ці маюць да этого дачынення, но іх гэта хвалюе, бо у іх вот это 16 тысяч, про якія сказала Ольга, это іх знаёмыя і сябры часам. Калі Ну, чалавек просто трапляе ні за што. Іх гэта хвалюе, але это не тое, што мы можам прапанаваць моладзі. Моладзі цікава Вырашэнне магчымасці, праблемы да, мы прапаноўваем, а не Глядзіце, а вы за легалайз, в принципе, вось лёгкіх наркотыкаў Я ці не? супраць. Николай? Я думаю, что это вопрос все-таки людей, парламента. Лично мое мнение, что, по крайней мере, они не должны сидеть в тюрьме, это точно, за легкие Мгм. наркотики. Конечно, И это я было на быть сегодняшний сильно день, я просто законодательство. Некоторое время работал в уголовном розыске, поэтому я могу иметь некоторое свое суждение. Это немножко другое, но тем не менее. И на мой взгляд, вот это усиление ответственности по 328, когда молодежь вот прям пачками садили, мне кажется, это должен на себя взять ответственность человек, который вот таким образом отстроил ужесточение этой статьи. В результате получился перекос, когда милиции Вернее, сотрудникам. Да, но вот потом этих. И пришла и амнистия. Не пришла, не со временем. добились. 4 года мы занимались тем, что И Да, но, сейчас, скажем так, кстати, было объявлено, сейчас вот и мы многие недавно вышли. Первый раз. обращение опубликовали о необходимости широкой амнистии. Это связано и с коронавирусом, потому что места лишения свободы уже скоро станут братскими Очевидно. могилами, потому Очевидно, что да. К сожалению, да. пенитенциарная система не в состоянии Это обеспечить. немножко другая тема. Юрась Губаревич, по наркотикам у вас какая? Ну, пазіцыя такая, што са спажыўцоў нельга рабіць распаўсюднікаў і садзіць на іх на такія велізарныя тэрміны. Асабліва это тычыцца маладых людзей, якія вось па ўласнаму глупству можа прычынуцца там все. А вось легалізацыя, вось ёсць жа рух Легалізацыя, у меня ёсць маладзежны. пазіцыя. У меня ёсць разуменне, што да легалізацыі мусіць даспець грамадства. Потому что ёсць Заходняя Еўропа, там тая ж самая Галандыя, дзе траўку можна набыць фактычна там вот, в Амстердаме, там в кофешопах, але чэргі велізарныя не стаят. Не стаят такія чэргі, як у нас, скажем, раніцай у алкамаркеты, калі людзі шукаюць уже як бы Іншы наркотик. Там нават калі нехта набывае, это хутчэй турысты, для якіх гэта экзотыка. Мясцовым гэта 100 лет не патрэбна, бо это даспелае грамадства. Ім не патрэбна паліць сваё жыццё ў штодзённым алкаголі ці ў штодзённай траўме, каб забыцца пра тыя праблемы, якія ёсць. Яны жывуць перспектывай. І вось калі наша грамадства будзе жыць і разумець, што ёсць перспектыва, што лепш заўтра узняцца на працу з раніцы, а не да чэргі ў алкамаркет ці ў кафешоп, будзе зусім іншая сітуацыя, мы можам тады перайсці да легалізацыі. Ну, Гэта для наша этого мэта. трэба. Зразумела. А скажыце, калі ласка, а хто ваш электарат? Як вы уяўляеце чалавека, які будзе за вас галасаваць? Апошняе пытанне. Ну, молодые семьи, молодые пенсионеры, крестьяне. Маладыя пенсіянеры? Так. Люди активные. А можаце патлумачыць, што? Ага, 55 плюс. Николай. Ну, мы вообще всегда позиционировали себя как партия малого среднего бизнеса. У нас хорошая экономическая программа и набор законов, кстати, и Смотрите, по но борьбе с бизнесменов же коррупцией. не большинство Нет, среди не людей. большинство. Но я вам скажу, что когда мы говорим о свободе предпринимательства, конкуренция, верховенство права, мы говорим о том, что вот как раз бизнес, ведь бизнес может быть разным, да, мы должны вовлекать как можно большее количество людей. Вся цивилизация двигается к тому, да, чтобы бизнесменов становилось все больше, чтобы создавать для людей новые возможности для Рабочие заработка. места, понятное Мы же дело. понимаем, да, что это важно. И мы, вот это основная наша группа. Ну, это и молодые люди, студенты, это образованные люди, разные слои. И в некоторых ситуациях наши целевые группы пересекаются, потому что, по сути, мы все все-таки стремимся вот к европейскому выбору и разделяем европейские ценности. Поэтому у нас много общего, безусловно. Ну и люди, которые хотят перемен. Ну, то есть, которые. Ясно, спасибо. Юрась Губаревич, кто за вас будет голосовать? Как вы Ну, перадусім, лічыце? Напэўна, гэта тыя людзі, для якіх важныя каштоўнасці, каштоўнасць свабоды, свабоды асобы, магчымасці для самарэалізацыі, якія не хацелі бы смены рэжыму, калі вось пад шыльдай там дэмакратычнага рэжыму будзе ізноў тая дзяржава, якая ўмешваецца ў жыцці, вырашае, як выбудоўваць адносіны там, не ведаю, у сем'ях, паміж сабой і так далей, якім чынам падпарадкоўвацца вось гэтым рашэнням, якія абмяжоўваюць больш людзей, чым даюць ім магчымасць развівацца. То есть тыя людзі, якія маюць уласную ініцыятыву і хацелі бы самастойна існаваць, а дзяржава патрэбна больш для рэгулявання вось такіх знешніх стасункаў, стасункаў унутры паміж грамадзянамі і для пэўнай абароны грамадзян. Вось такіх людзей у Беларусі з кожным разам робіцца ўсё болей. Значная частка з іх, на жаль, з'язджае, бо разумее, што тут цяжка дыхаць, але я перакананы, што, ну, вось гэта такая група людзей ёсць асноўным рухавіком прагрэсу. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што на сайце president21by.org можна прагаласаваць за Вольгу Кавалькову, сустаршыню БХД, за Мікалая Казлова, кіраўніка Аб'яднанай грамадзянскай партыі, і за Юрася Губарэвіча, лідара руху «За свабоду». Гэта была студыя 6 ТВ. З вами быў Аляксандр Буракоў. Да пабачэння. Да пабачэння. До свидания.